tere! Täna olen ma tagasi potentsiaalselt selle podcasti ühe kõige rohkem elevust tekitava episoodi ja külalisega, sest täna olen ma läbi suure ime ja mitmete kuude läbirääkimise saanud endale mikrofoni taha ei kellegi muu kui Evert Poomi. Mida? Ma eeldan, et 99% teist rõõmustab koos minuga ja mõtleb, oh my god, kas hakkad tõesti Evert Poomiga kohe rääkima? Jah, tõepoolest. Aga sellele 1%-le, keda ma siiski tahaks ka arvesse võtta, kes siis ei tea võib-olla, siis Evert Poom on üks vaieldamatult üks Eesti kõige legendaarsemaid sisuloojaid üldse. Ta on peamiselt tuntud oma YouTube videote poolest, kus ta siis reeglina reageerib mingile tükile telest. Tema lemmikud on Ringvaade, Eesti Laulja, Eurovisioon. Iga tema video on täielik meistriteos lihtsalt. Suure tänud ka meie selle saate tehnika sponsorile Sony Centrile, kes meid väga heade kaameratega varustas. Meie kõige ägedam saatekülaline nõuab ainult kõige ägedamad produktsiooni ja seda Sony Center meile andis. Nii et shout out neile ja suured kallid musid ausalt öeldes, neid kaamerad oli meil väga vaja. Me oleme valmis. Nautige ja let's crack the code of Evert. Tere tulemast rannaväljaandesse, Evert Poom! Aplaus! Kõik plaksutavad! Kõik plaksutavad! Mis ta nüüd? Ma ei saanud sulle vähem entusiastliku introt teha, sest tõesti sa oled üks... Me oleme siit väga kaua oodanud siia saatesse. Nii mul on lihtsalt väga hea meel, et sa siin oled täna. Jaa, mul on ka nii hea meel olla. Lõpuks ma olen siin peale neid mitut lõpuks ometi, mitut aastat tõesti. Jõuame sellest täpsemalt rääkida ka. Räägi, mis tunded sul siin hetkel valdavad? Kui väga sinu jaoks sõike podcasti salvestus tegelikult nagu mugavussoonist väljas on? See on... Väga mugavussoonist väljas, et ma ei tea, ma ei ole kunagi varem nagu teinud, ma ei ole kunagi intervjuud niimoodi annud kellegile, ma ei ole kunagi podcastis käinud, ma ei ole kunagi niimoodi mingis saates käinud ja ma ei tea, ma olen nagu hoidun nendest asjadest, võibolla teadlikult, ma olen valmis. Sa oled valmis astuma välja enda mugavussoonist. Just täpselt neid piire ületama. No õnneks me ei pea tänast jutuajamist üldse vaatama mingi indega saatana. Me ise kus juures nimetame neid ka jutuajamisteks meelega, et mul endal ka ei tekiks nagu sellist mingi hullu formaalset saatetunnet. Jaa, ma arvan, et see ongi lihtsalt mu enda peas kinni. Ma kuidagi mõtlen kõike asju. Või nagu perfektsionist. Perfektsionism on saatanast. Mul on iga väikse asjaga see, nii et ma alati nagu mõtlen nii mingit detailide nii kõike lahti, aga tegelikult kõike ei saa alati nagu detailide nii läbi mõelda, et sa pead siis tegema ja siis... Juba spilling inspirational quotes esimese minuti jooksul. No igal juhul, ma usun, et meil tuleb väga tore täna ja ma hea meelega hüppaksin kohama küsimuste juurde, sest neid on palju. Räägime kõigepealt kohe Eurovisioonist. Ruttu enne kui see teema ära aegub, sest tänapäevane news cycle on reaalist mingi 3 ööpäeva. Siin saadeti koostööraames Eurovisioonile. Hallo! Räägime natuke sellest kogemusest. Sina kui ka suure Eurovisiooni fänn. Mis meeldis, mis see meeldinud, kuidas oli? No ma olen tahtnud alati minna Eurovisioonile ja see oli nagu üks mu nii-öelda unistustest minna. Mega lahe kogemus oli, mulle mega meeldis nagu seal areenal, kõik oli mega cool. Jaa, nagu lihtsalt see oli üks munistustest. See production on nii nagu grandioosne. Kui ma esimest korda sinna areenale sisse astusin, ma olin nagu mingi wow, nagu sikka mingi childhood dream. Mul ei olnud nagu kõrgeid ootuse. Ma otsalt ei tea, mida oodata. Ma lihtsalt olen nagu väiksest peale vaadanud Eurovisiooni ja olnud nagu mega suur fan. Nii et ma lihtsalt meeldis nagu see TV show nii-öelda. Võibolla koha peal olles ma sain aru, et kui sa isegi istud seal lava ees, siis nagu saad aru, et see kõik on tehtud nagu televisiooni jaoks. For the production. Jah, et ikka nagu kui mingi artistid suhtlevad selle crowdiga seal, nagu nende inimestega seal, siis nagu nad tegelikult isegi ei suhta nende inimestega, see on nagu teleka jaoks tehtud ja nõvarvin. See on sõike, jah. Ma ise käisin kunagi vist Superstari saate nagu finaali vaatamas ka koha peal, mis on kõige lähedasem asi mingi nagu teleshow vaatamisele minu jaoks ja ma mäletan, seal oli täpselt see sama asi, et ma olin seda varem telekast vaadanud ja see ikkagi koha peal oli kuidagi hoopis nii teist moodi ja sa nägid nagu neid mingeid nagu akte või pitte, mis olidki tehtud nagu teleka jaoks, aga koha peal see oli kõik hoopis teissugune, nii et ma mõtsin, et tõenäoliselt Eurovisioonil on see veel nagu korda 10. Meil oligi niimoodi, et me käisime
peaproovides ja siis me vaatasime neid finaale või nagu neid live showsid nagu telekast. Et kuna ma käisin oma sõbraga, kes on käinud seal 8 aastat järjest, nagu ta on nagu professional, ta on veteran. Siis ta oli nagu, et kõige parem on nagu minna peaproovides, sest et see on täpselt nagu live show. Ja sa saad nagu live show päeval vaadata, kuidas sa nagu telekast oli vaata. See on päris lahe. Et sa kõigepealt saad sellise nagu preview sellest nagu behind the scenes asjast, siis sa näed seda lõptulemust õigel päeval. Jah, yes, et see peaproov on nagu täpselt nagu see live show, et... Ei tee mingit pause seal vahepeal mingi uuesti. Sest et vaata, nagu selle nimi ongi jury show, kuna nagu kõikide nende riikide jüri hääletab nendel päevadel, nii et nad peavad nagu anma endast nagu... Kõik. Nagu jah, nii et nagu seal olid kõik need nagu interval actid ja kõik need samad asjad. Lihtsalt jah, see... Jah. Nii et nagu seal oli see võrdusmoment, aga ma ei tea, mulle saalis tundus nagu see kõik nii palju rohkem grandioossem, aga siis see laivis oli nagu... ka mega cool, aga ma ei tea, kuidagi saal tundus väiksem või nagu... Ei olnud päris see. Aga siis see ju põhimõtteliselt nagu Eurovisioonil võistleja jaoks tähendab seda, et sa pead 2 korda põhimõtteliselt oma lugu nagu tegema tipptasemel isenesest. Ma ei teanudki seda. Seal on isegi niimoodi, et nagu esmaspäeval on pereshow, siis on jury show, siis on vist 2 või 3 korda päevas teevad nagu peaproovi, kus neil on kõik full make-up, full nagu, full kõik nagu... Ja siis live show päeval neil on ka 2 proovi ja siis on live, nagu live show. Issa on jumal, okei. Nad nagu teevad nii palju proove enne seda. Wow, evelt avamas Eurovisiooni kulisse meile. Ei, ma ise ei ole nagu niivõrd palju selle produktsiooni poolega kursis, sellepärast mul ka oli huvitav kuulda. Ma olen ise ka pigem televaatajana või noh, ainult televaatajana seda nautinud. Yeah. Kes su lemmik oli see aasta? Ma arvan, et Loreen, see on nagu, mulle tuleb, et see on controversial opinion, sest et nagu... Jaa, ei ma mõistan, mis sa nagu cha-cha-cha pidi võitma, ikka Soome muidugi. Aga ma ei tea, nagu Loreen, kui ta Euphoriaga oli 2012 aastal võitis, nagu See on iconic. Mul on tunne, et tema puhul natuke oligi seda, et mul sellest, mis oli 2012 aasta ütsid, on ju, mul tema sellest eelmisest võidust olid ootused nii kõrgel, et ma ootasin midagi, mis on vähemalt sama hea või veel parem kui Euphoria. Ja siis poole pealt ma sain aru, et miski ei saa olla täpselt nagu Euphoria, et see peab mingil moel teissugun olema. Nii et selles mõttes ma nõustun, et ta oli iconic. Mul on tunne, et midagi ei saa Euphoriat ületada. Ei saa, just täpselt. Sellele järeldusele me jõudsimegi, aga mul on tunne, et paljud nagu panid talle need ootused peale, nii et selles mõttes kindlasti on ka lihtne. No, mina olen näiteks terve tänase hommiku laulnud seda Edgar Allan Poe laulu. See see oli mul lemmik. Mulle tähega, ma olin nii šokeeritud, et nad said nii vähe punkte nagu telehääletajate. See oli nagu, ma ei tea, võibolla mul lihtsalt tulid meelda ajad, kui me Edgar Allan Poe'd koolis lugasime, aga miski pärast see kuidagi spoke to me differently ja see kuidagi ei meelda ka mulle, sest ausalt öeldes peale selle cha-cha-cha põhifraasi ma väga ei oskaks neid laule vist peast laulda ka. Ja ma muidugi ei ole nii suur euroka fan kui sina ka. Ja no ma kõige rohkem kuulasingi Tattooed ja siis cha-cha-chad ja nüüd ma olen kuulama hakkanud ka seda Edgar Allan Poe'd. Ja siis ma kuulan ka veel seda Hollandi laulu, ma ei tea, kas sa mäletad. Burning Daylight oli selle nimi. Nad ei saanud isegi finaali. Siis ma vaatasin neid finaaliga. Ma pool finaali vaatan. Ma hakkasin oma neid euroka märkmeid lahti võtma, aga kui teda finaalis ei olnud, siis ma võist ei näinud. Okei, aga igal juhul hea lugu ja on väärt kuulamist. Jaa, mulle väga meeldis. Ma olingi nagu üllatunud, et sa ei saanud finaali, aga jah. Okei, no selge. Kas Liverpoolist käigust tuleb videoga? Jaa, ma väga tahan teha, aga mul on lihtsalt... Ma ausalt väga tahan. Ma väga tahan teha. Ma ei tea, mis mul on, see on nagu... Ma igal juhul filmisin, ma kindlasti teen, jah. Ma lihtsalt nüüd ma hakkangi nagu tegutsema selle kalal. Lihtsalt ma enda puhul tean, et ma luban endale mingid asju ja siis mul on nagu naljak, see on nagu komöödiline juba, kuidas ma luban endale asju ja siis ma lihtsalt... Jah, see jääb kuhugi, aga ei, ma teen kindlasti video sellest. Jah. Mu jätku küsimus oli just, et kas see tuleb ka 2 aasta pärast või äkki juba varem, sest ma väga loodan, järgmise et see tuleb varem. Järgmise just täpselt, see oleks juba nagu traditsioon tegelikult. Yeah. No ma loodan, et varem. No ma kirjutasin sellele, no eelmine YouTube video oli Eurovisiooni sellest dokumentaalfilmist, ma ei tea. No, jah, see super, see oli nii hea. Aitäh. Aga see... Selle ma leidsin ka tänu sellele sõbrale, kellega ma käisin Eurovisioonil, kes on nagu 8 aastat käinud. Ta on nagu crazy Eurovisiooni fan. Igal juhul ma kirjutasin sellele filmi tegijale ka ja ta ei vastanud mulle nagu mingi kuid.
Ja siis ma panin video välja ja ta vastas mulle nädalaga hiljem. Ja nüüd ma tahan taga nagu intervju teha. Oh my god, nagu... see oleks nii hea. Ja, nii et vaatab, mis sellest saab. Muidugi nüüd ma hõikan välja, nüüd kõik ootavad ja siis, siis midagi ei tule. Ei, head asjad võtavad aega. Okei, head asjad võtavad aega. Täpselt. Aga kui sa selle plaani saaksid käiku panna, see oleks üli lahe. Ma oleksin esimene vaataja. See oleks nii teaser, oleks nii palju mida arutada. Ma teeksin tegelikult korra sellel samal Liverpooli video teemal väikse kõrvale põikena. Me rääkisime Eurovisioonist, aga mind tegelikult ennast hullult huvitab see, et mis sinu jaoks sellel nagu videoloome protsessil on see etapp, kuhu see nii-öelda asi võib takerduda. Sest ma ise tean seda tunnet, kuidas mõni asi võib võtta reaalselt aastaid, kui sa ei pane endale mingit, no ma olen see ülikarmi ajakava pani ja kõigele see muidugi ei toimi. Aga et mis sinu jaoks see koht on, kus need asjad võivad takerduda? Ongi lihtsalt monteerimises. Klassik. Nagu, no, see on see mingi, jah, nagu ma olen mega perfektsionist ja siis ongi see, et ma, no kõik etapid mu loomeprotsessis võtavad aega, aga nagu, aga monteerimisega on see, et ma hakkan monteerima, siis ma nagu tahan, et see oleks parem ja siis ma tahan, et see oleks nii hea, et lõpuks nagu ma tunnen, et kõik on mega halb ja siis ma ei taha üldse enam sellega edasi minna. Et ma nagu jään, et ma olengi mõeldud, et ma võibolla peaks panema mingi deadline endale, sest et siis ma ei saa nagu, siis ma teen mingi asjani valmis ja ma lihtsalt panen selle üles ja nagu lähen oma eluga edasi. Aga ma lihtsalt nagu olen nagu, mul on aega küll, ma teen paremaks ja siis lõpuks ma nagu juba vihkan seda. No see on see perfektsionistide värk minu mõelast. Ma olen ise kogenud, et vahel nagu mingi sellise asja puhul, mida sa nagu nokitsed selle kõrvale, nokitsed, siis üks hetk sa pead selle lihtsalt nagu jätma kõrvale, sest on võimalik üle nokitseda, kuigi ma minu mõelast nagu sinu videoid vaadates on väga näha seda põhjalikust ja seda sama nokitsemist, millest sa, mis tegelikult nagu ka teeb need nii heaks, aga noh, mina tahaksin väga palju need tihedamini näha, see oleks väga, väga vahva. Ja, no, ma usun, et ma pole ainuke, kes sulle seda ütleb ka, nii et... Ma tahaks siis jääga rohkem neid näha, aga ma nagu proovingi tegutseda selle kallal või ennast nagu parandada selle koha pealt, et ma ei tea, et nagu, et mõnes mõttes see perfektsionism on nagu hea, aga kui see läheb nagu liiga kaugele, siis see jällegi ei ole, et ma proovingi nagu abi küsida või kuidagi nagu teha jätkusuutlikuks enda jaoks selle loomeprotsessi, et ma saaks nagu muid asju ka teha, et ma ei taha nagu, noh, mul on mingid muid ideid ka vaata, et ma tahan nagu jah, muid asju ka teha, et ma alles pean mõtlema kuidagi välja enda jaoks mingi süsteemi, kuidas jätkusuutlikult teha neid asju. Aga räägi korra sellest nagu loome protsessist tervikuna ka, et kas sa oled nagu pigem seda tüüpi inimene, kelle jaoks see video algab mingi üli spontaansest ideest, nagu sa sama viimane Euroka video, et sa järsku leiadki mingi süükse kulla augu dokumentaali ja oled mingi jaa, sellest peame tegema video, või sul vahel nagu Brit istub kukil ka, et hallo Hevert, meil oleks vaja mõnda uut videot. No see viimase video... Ka oligi see, et mu sõber lihtsalt saatis mulle selle. Ta oli nagu, et vaad seda filmis on nii haige. Ja siis ta lihtsalt mainis ka midagi, et sa peaks oma uue video sellest tegema. Siis ma olin nagu, et okei, ma vaatan seda ja see oli nii nagu insane mu jaoks, mida ma näen. Ja nagu mõne asjaga on lihtsalt see, et ma näen, et see on nii haige, et kuidas teised ei ole seda näinud ja siis ma tean, et ma nagu võiksin sellest midagi teha. Et jah, mulle nagu raske nagu mingist suva asjast nagu monteerida kokku midagi, mis oleks nagu, ma ei tea. Sitas sai ja teha, ütleme meie selle kohta tavaliselt. On ka seda proovitud, aga nagu siis ma olengi nagu, et ma pigem panen enda aja ja nagu selle mentaalse nagu capacity millegi peale, mis ma tean, et on kindlasti nagu mega meelt lahutav. Aga palju sa üldse neid nagu videoid ette kuidagi kavandad või planeerid või on see pigem sükke katseksitusmetod, et teed nagu ühe toruga mingi commentary ära ja siis vaatad, et ei see ikka ei sobida uuesti või seal on ikkagi sellist nagu ette planeerimist rohkem? Ma ikka kirjutan ja mingid nagu seksioonid, et ma nagu... Script writing, jah. Selle filmiga ma isegi monteerisin kõigepealt kokku. Ma tõssin hästi palju ümber neid nagu klippe seal filmis või noh, ma monteerisin kokku selle, milline see seal minu videos võiks olla ja siis ma nagu kirjutasin mingid script elemente ja siis ma filmin ja nagu ja et seal on nagu veidi nagu script ja mõnikord ma näiteks mingid nalja võibolla salvestangi mingi 4-5 take'i, aga mu videos tundub nagu ma lihtsalt ütleksin seda vaata et see on samamoodi nagu mingi stand-up comedianid nagu tegelikult ju harjutavad mingit nalja hästi mitu korda, kuniks see nagu toimib.
Et ühesõnaga seal ikkagi planeerimise etapp, kõigepealt sul on üldse see idee leidmine, mis ma saan aru, ei ole ka nagu kuidagi moodi kunstlik, vaid see peab kuidagi sinu ajus mingit siukse tuleb olema panema, et ja mingi tunne nagu südamest äkki. Just siuke sisetunne, et sellest saab uus video, sul on see planeerimine ja tihti ju nagu enamik videod on ka nii-öelda react stiilis, ehk sa editid ka selle nagu reaalse video seal enne ära ja seda oma commentary ja siis sa editid täiesti üksinda seda. Ja. Ei ole mingi abi monteerimisel. Okay. Mul ei ole, aga ma nagu olen nii palju mõeld selle peale, ma tahaks, et keegi aitaks mind, aga nagu ma ei tea, saab võibolla, sul on endaga kogemust, et see on nagu nii raske, kuna minu see nii-öelda, ma ei tea, võib, nagu see, miks mu videod nii-öelda on head, ongi see, kuidas ma monteerin neid. Nagu sa ei pea jutumärkides head tegema, need ongi päriselt väga head. Okay. Aga lihtsalt ma ei tea, nagu et... Ma tunnen, et seda on nagu monteerijat on raske leida, samas ma nüüd on nagu lõpuks tunnen, et ma, jah, nüüd ma, nagu Britt aitabki mind nüüd ka ja ma tahan super. tahan nagu proovida kuidagi nagu koostööd teha inimestega, et ma ei tea, kas sul aitab keegi monteerida. Ja mina üksin täna monteerimisega vist toime ei tuleks, aga vaata, meie formaat on ka pigem selline nagu ühte moodi iga kord ja see sisu on see, mis on erinev. On, ja kui suures vaata see, mis sa ütsid, et sinu videod on nii head selle montaaži pärast, meie montaaži õppejõud koolis, kui suures ütles ka, et film tegelt, noh, et nagu mingisugused täispikad filmid saavad kokku alles montaažis, et montaažis sa tegelikult alles paned kogu selle asja kokku, mida ma täiega nagu ise ka usun ja nagu olen näinud. Ehk näiteks mingid vlog ja sellist asju, mis on loomingulisemad, neid ma, mul on väga raske kellelegi teisele ära anda. Sest tavaliselt on lihtsalt see, et keegi teine teeb selle valmis ja ma olen mingi okei, aga see on päris täpselt see, mis mina ette kujutasin. Isi ma teen lihtsalt selle ümber, millest pole ka kasu. Aga tead, seal on mingid väiksed nüansid ja viisid ja ma vabalt täna peale meie vastust võin suga jutustada ka nendest. Sest me oleme Helen ja Annaga proovinud igasuguseid kombosid ja ma olen nagu ja aru saanud, et minul endal on mingid nagu põhimõtted, sest mind näiteks aitabki mu õde, kes on nagu väga lähedane inimene, ma ei saaks võõrale oma mingit videot anda eluses. See on üks asja, et kus ma nagu mingi awkward momentid ja siis on nagu mingi, oh my god, keegi näeb mind sellisena. Ei, no eriti kui mul on mingi vlogi formaat, kus mul kaamera on kuskil salvestunud nagu mitte et jätta valet muljet, nagu ma oleks kodus nagu mingi üdini vaba, aga ma olen vahel mingi paljas olnud kuskil kaamerast, nagu mingit siukest asjad enda, ma ei saa ta võõral inimesele, et ma et jällegi see on sama, et sa pead olema hästi mugav, et see video tuleks hea, aga kohe kui sa hakkad ette kujutama, et sa läheb nüüd kellelgi võõrale monteerimiseks, siis see võib natuke käest ära minna. Aga arutame sellest hiljem pikemalt, võibolla me saame ma saan marijara navile tippe. No pigem saame arutada. Saame arutada seda teemat. Räägi palju sa mingite videote pärast ka nagu mingitesse sekeldustesse oled sattunud. Sest sa vihjasid seal Måneskini kontserdil mulle, et nagu mingi väga väikse vihje tegid on. Ja mida väga huvitab, kas seda on ka varasemalt olnud, et tegib mingi väga jama kuskil, keegi natukene pahane, et sa kellegi kohta mingit nalja tegid või kuidas sellega? Ma korra mõtlesin, et mida ma sulle rääkisin, aga nüüd mulle meenus. Alo? Hallo? Ei, alo. No hallo. Ei, ma tahan alo näha. Selge, kohe ühendame. Elisa Hub on meie oma Eesti voogedastusteenus, kust saab vaadata nii Eesti kui ka välisma filme ja seriaale. Paljud kodumused sarjad, näiteks see sama Alo, Piloot ja Uus algus on Elisa originaalsarjad, mida saab vaadata eksklusiivselt just läbi Elisa Hubi. Ma ühes varasemas episoodis rääkisin teile ka sellest Papsid sarjast, mis on tegelikult sammuti Elisa originaalsari. Kogu Hubi sisu on 100% reklaamivaba, eesti keeles ja vaadatav nii telekas kui ka nutiseadmes. Saib olema varasemalt Elisa klient, et Hubiga liituda ning seda saab teha igaüks igal pool vajaan ainult interneti ühendust. Ma tea, kas ma peaks sellest rääkima. Sa ei pea neid näiteid rääkima, kui sa ei saa, aga nagu kas seda on olnud või kas sa nagu muretsed selle pärast kunagi või see pole teema? Nagu, ei, ma ikka alati mõtlen nagu, et mis, nagu proovin läbi mõelda, mis, nagu kõike teha nagu niimoodi, et see oleks, et keegi ei saaks vihaseks või nagu teha nagu nii-öelda... Ma maitsekas. Maitsekas, et noh, ma ei tea, no see konkreetne asi kellelegi ei meeldinud, et ma kasutasin enda nagu pilti vaata. Et nagu ma ei tea, noh, kuigi see oli avalik pilt, aga jälle niisugust asja tegan see, et sa ei saa nagu kõike nii,
detailid oli läbi mõelda. Ettemõelda just. Kui sa kogu aeg nagu, oled hirmus kõige pärast, siis nagu ma võibolla ei teekski mitte midagi. Et, nagu see, täpselt. Ma ei tea, kõik, everything will work out in the end. See on, oota, see on, et launch now, adjust later. Et kui hiljem kellegi on mingi probleem, siis tegeled sellega. Et kuidas on... ka mingi inspirational quote. Meil on jah mingi kreedo selle kohta. Don't ask for permission, ask for forgiveness. See, jaa, see on hea. Spilling quotes left and right täna. Aga see on täiega õige, sest mina nagu olen leidnud küll, et kui on mingid teemad, mis eriti kas või mingid reaktid või mis puudutavad nagu mingid teisi inimesi, mul küll natuke lööb sees nagu võbima, et noh, et pärast nagu, et mis siis, kui sama inimene näeb seda või nagu minu jaoks on natuke tundmatu maa. Jaa, no ma alustasin nende reaktidega siis, kui keegi ei teadnud mind ja nagu ma arvasin, et keegi isegi ei näe need videosid, nagu esimene oli sellest Mai Pallingu ja Lenny Kravitzest. Ja nagu ma olin nii noor ka, ma olin nagu mingi, whatever. Nagu võibolla see on hea, et, see, et ma tegin seda siis. Nagu, kui ma oleks hiljem elus alustanud, kui ma juba nagu mu pea nagu mõtleb üle asju, siis ma ei oleks teinud seda. Nii et nagu võibolla sellepärast ma nagu kuidagi harjusin sellega ära. Aga jah, ma nagu nii väga ei mõtle enam selle peale. Mu ema küll alati, kui ma jälle mingi Marko Reikopist räägin, siis mu ema on nagu mingi hissad see Marko Reikop nagu üks, et ta plahvatab. Aga ei, nagu come on, Marko on I love Marko. Ma just asin küsida, et kas sa tunned isiklikult Marko Reikopit? Ma ei ole tega kunagi isiklikult rääkinud, aga teid peab kokku viima sellisel juhul. Aga ma tean inimesi ringvaatest, nii et nagu, ja nad on mulle öelnud, et Marko teab. Ma nagu veist kardan saada sõbraks Marko, aga ma olen nagu, ta on nii nagu jumal vaata. Nagu. Ei, aga mõtle, kui ma oleks tänas üllatus küla, siis nad teite Marko Reikopast ukses sisse. See on meie järgmise hooaja eesmärgid. Sest ma mõtlesin selle peale pikalt, et üks osa minust tahtis öelda, et ilmselgelt te peate olema Markoga tutvunud või kuskil kuskil kokku sattunudki, aga samas ma väga mõistan seda nagu confrontation hirmu natukene. Yeah. Ma arvan, et ta võibolla kardab mind natukene, et ma nagu mingi teen mingi vingerpussi ja siis nagu siis nagu ma ei tea, mingi prankin teda kuidagi või midagi, aga ei, Marko, kui sa vaatad, sa ära kardab mind. Ja ei, Marko kindlasti vaatab meie podcasti. Fingers crossed. Ei, saadame nendele samade ringvaate inimestele saadame, siis nad kindlasti vaatavad. Mm-hmm. Ei, Marko Reikop on jumal tõesti, nagu sa ütlesid. Mm-hmm. Kas sul on olnud au kellegagi veel läbi oma videote nagu kuidagi, no vaata kõigevalt muurisin, et kas on olnud sekeldusi, palju sul nagu teistpidi on olnud neid nagu võimalusi kohtuda mingit inimestega, sest näiteks see on see osa, millega mina tõenäoliselt rohkem samastun või nagu kasvi need inimesed, kes on meil podcastis käinud, mul ei oleks olnud muidu eluses võimalust nendega kohtuda, kui see ei oleks olnud nagu meie saate pärast. Nii et kuidas sinul sellega on? On sul mingid nagu ägedaid momente olnud? Või tegelikult Eurovisioon tõenäoliselt on üks nendest, kus sa oled nagu wow! Yeah. No ma otsad, et ei kohtunud võibolla seal nii palju inimestega kuigi pigem see experience nagu siis. Kui ma oleks rohkem mõgi peale eeltööd teinud või midagi, ma oleks võibolla saanud intervjueerida neid artiste või nagu järgmine aasta. Aga see kord ma lihtsalt vaatsin, kuidas üldse seal on. Aga kohtuda, nagu... Ma ei tea, see on üldse nagu veider, et me oleme kuidagi... Et inimesed teavad mind. Et see vahepeal on nagu üllatav, kui ma olen mingisugusel üritusel ja keegi tuleb mulle ütlema, et sa oled nii lahe. Siis ma nagu appid, et see inimene teab, kes ma olen üldse. Nagu see on nii veider nagu moment. Et nagu, selles mõttes võibolla ma olen tutvun nagu mingit inimestega, sest et nad just nagu teavad mind nagu tänu sellele, mis ma teen. Mm-hmm. Aga mingit teatud asja ei tule. Tegelikult see läheb natuke see nende sekeldustega kokku. Nii. ja ma tegin mingi Epp Kärsinist, rääkisin kunagi mingis videos. Ja siis ta kirjutas mulle, et appi kui naljakas, see on nii lahe. Ja siis paar päeva hiljem ta kirjutab mulle, et mul on väga kahju, aga mu tütart kiusatakse koolis. Ja oh my god! Siis ma olin nagu, oh my god, seda ma küll ei taha. Ei. Ja siis ma tegin mingi story, et ärge, ühesõnaga, tegin mingi story selle kohta. Ma just asja öelda, et mul midagi nagu koidab, et sa kuskil just mainisid seda siis on, jah? Jah, ma story sain nagu, et ärge kiusake teda, et ma võtan oma YouTube video muidu maha ja nagu mingi, et that's not what I want. Oh my god! Aga see, issand, see on küll paras pähkel. Jah, aga nagu ei, ma pärast suhtasin ta tütrega ja veel saatsin mingi merchi talle. Merch parandab kõik haavad. Plaster igale haavale. Jah, nii et pärast, kui ma olen nagu Epuga kohtunud, siis on nagu tore olnud.
Okay. Vanad sõbrad. Vanad tuttavad. Yeah. Küsingi, et kas oled kellegi ägedega kohtunud? Ei, tule meelde. Kõik, kas olen Epp Kärsiniga vana tuttav. Halloo. Ei, no Epp on täpselt samamoodi väga-väga äge. Meil on ka üks kool tema kunagi podcasti saada. Me ei ole lihtsalt veel puhtalt sinna jõudnud, aga okay. Peale kutse, sinu juttu peame kindlasti jaa selle kutsega ära saatma. Yeah. Tead, ma korra puudutan, sa mainisid ise inimestega kohtumist. Nii et ma uurin kohe selle kohta ära, et palju sul on olnud nagu selliseid naljakaid või kummalisi või ma ei teagi, mis sõnaga teda nagu kuidagi sillistada, aga kohtumisi siis inimestega, kes siin teavad. No ma ei taha öelda nagu, see nagu lihtne sõna oleks fan interactions, aga ma tean, et paljudele inimestele nagu meie valdkonnast on nagu imelik nimetada inimesi, kes me... No Eesti on nii väike lihtsalt, et siin ei ole väga ruumi. Ja Eestis väga nagu ei ole ruumi selle jaoks, aga palju sul on olnud neid selliseid interactioneid ja kuidas sa ennast ise selle nagu nendes olukordades tunned? Sest mina ise tegin just pidutsemise kohta, vist tegin vähe podcasti episoodi, kus ma rääkisin, et ma nagu päris tihti pidudel reaalselt nagu võin ära joosta inimeste ees, sest mu anxiety on lihtsalt taevas. Aga just kui keegi nagu tuleb ütlema, et ta teab sind või midagi? Ei, kui keegi juba tuleb muga rääkima, siis ma ilmselt ilmselt ära ei jookse. Aga sa lihtsalt tunned neid? Ja kui ma tunnen, et kuskil tuleb seda energiat, siis nagu tihti minul see reaktsioon on pigem nagu tõmmata eemale ja ma isegi, okay, seal ma seletsin ka pigemalt, miks ma sellesse ise ei lasku, aga räägi sina, kuidas sinul nagu selle teemaga on? Palju sul sellised kogemusi üldse on? Iga päev. Ma ei käi kodust väljas piisavalt. Sellepärast ma kodus väljas ei käi. Sellepärast mul on poolt partnership. Teilin kõik toju kodust välja. Ei välja. Ei, aga mul on kindlasti ka nagu see sama tunne olnud, et ma lähen... Ma juba tean isegi nagu, mis üritused on sellised. Ja nagu, et nagu mulle meeldib nalja teha, et see on nagu target audience. Et ma, nagu, et ma lähen sinna ja lihtsalt ma nagu... Ma tean, et noh, ma ei tea, nagu seal on... Jah, lihtsalt kogemusest. Ja see on sama, et mul on nagu ebamugav ja tihti mu mingid sõbrad, kes kutsuvad nendele üritustele, nagu fulli ei saa sellest aru, et kui ma olengi nagu, et ma proovin nagu seletada, miks mul ebamugav on, siis on nagu, et mingi... aga jah, ma ei tea, varem oli see kuidagi rohkem ebamugavam, nagu kui keegi, nagu ma ei tea, ütleme, ma olen tänaval, keegi tuleb muga rääkima, et see on see, et appi keegi tuleb muga rääkima, see on pigem see, et võibolla mu nagu online persona nii-öelda on nii nagu extroverted ja sõike crazy, et nagu mul oli sõike tunne, et kui inimesed minuga kohtuvad, et siis nagu kuidagi nagu pettuvad selles, et ma tegelikult ei ole selline. Ja ma ei tea. Aga ma olen sellest veidi nagu üle saanud, sest ma olen nagu whatever. Ma olen just, see mind huvitaski, et kas see on läinud ajaga nagu paremaks või, sest minul näiteks on vist aega hullemaks läinud. Kuna sa mainisid enne oma need esimeste videote kohta, et sul oli tunne, et sa kuidagi ei mõelnud selle peale üldse, sa lihtsalt tegid, sa lihtsalt olid. Mul oli just varasemalt sama, et ma lihtsalt olin, ma ei mõelnud selle peale, kas keegi tuleb, kui keegi tuli, siis ma lihtsalt suhtlesin, ma läksin eluga edasi. Ja mul on just vanusega pigem tund seda, et ma nagu mõtlen üle, ma kujutan ette, kuidas mingi pidu või olukord või üritus läheb ja siis sealt võib nagu eelnevalt juba seda ärevust olla. Aga mul hea meel, et sul on paremaks läinud selle, aga vähemalt ühel meist. Ei, mul on ikka mingi, ma ei tea, igakord kui keegi, ma olen näiteks sõpradega ja keegi tuleb mingi pilti küsima või nagu ütlema mulle, et mingi aas on nii cool. Ja siis reaalselt igakord ma lähen oma sõprade juurde, ma olen nagu mingi, et kas ma olin imelik just või? Või nagu, et see, ma ei tea miks, aga ma lihtsalt nagu, ma ei tea. See ei ole olukord, milles nagu, ütleme nii, et me inimestel oleme väga harjunud olema, nii et siis see ongi lihtsalt alati, et keegi nagu ei tea, kuidas see peaks olema. See inimesel on tõenäoliselt natuke nagu, tere, ja siis sina oled seal teisel pool mingi, no tere, et see on selline huvitav dünaamika. Sest et ma olen nagu nii grateful, et appi keegi üldse nagu teab mind ja ta armastab, mida ma teen ja nagu see on nii nagu lahe. Ja siis samas ma olen nagu, ma ei tea, võibolla mul on nagu see, et ma proovin olen mingi people pleaser, et ma nagu kuidagi, you know, I don't know. Ühesõnaga, sisu loomest ja nagu sellest maailmast natuke räägiks hiljem veel, aga meil oli algselt see salvestus planeeritud selle aasta algusesse, on ju. Ja siis sa käisid ka oma mingil suurel, pikal, juba ägedal USA ringreisil. Ma isegi tegelikult ei tea, kas sa käisid seal väga palju ringi, aga mulle mulje jäi. Ja see tundus nii lahe, nii et kas sa võiksid natukene sellest meile rääkida, sest meil on siin ka selline... produtsent Heleni eri küsimused. How crazy was Las Vegas? Kas abiellusid? Helen kirjutas selle meile siia skripti. Meil on vaata ka selline illustratiivne pilt sinust siin. Mis nagu annab väga sellist seda USA vibe edasi. Et räägi meile sellest, kuidas see oli, mis sa seal tegid?
Jaa, ma kõigepealt läksin LA-sse, Los Angeles'se, City of Angels. Siis ma käisin veel Vegases, road tripisime Vegasesse. Ja siis ma läksin veel LA-st Tulumi, Mehikosse. Olin seal ka paar nädalat. Jaa, oma kõik tõesti olid. USA ja Mehiko selline trip, et ma olen kunagi käinud esiteks üldse nii kaugel. Mm. Ja siis ma mõtlesin, nagu teen kõik korraga ära. Aga... kõik bucket list asjad korraga lihtsalt. Jaa, aga ei, mulle megalt meeldis nagu USA või nagu LA eriti. Jaa, mul oli veider nagu Mehikosse nagu Tulumi minna sealt. Et nagu Tulum oli sõike täiesti teine vibe, et ma nagu olin nagu, ah, ma oleks mind veids nagu LA's olla terves aeg. Okay. Aga jaa, ma ei tea, LA oli crazy. Et ikkagi meeldis sulle, jah. Sest kui ma kuulan neid USA podcastereid, siis kõik on mingi, I need to get out of LA. Mul on vaja siit saada välja, see on nüüd toxic. Siin on ainult mingi, kõik teevad TikTok tänava nurga peal ja kõik judgevad sind. Nii et nagu, mind alati huvitab nagu eestlaste perspektiiv, kes on USA's käinud, sest mina ja ma ise LA's ei ole kunagi käinud. Tundub väga lahe. See võib olla see ka, et ma olin seal nagu nii vähe aega, et ma, noh, see ongi, kui sa lähed reisile, siis kõik tundubki lahe vaata. Aga nagu, ma ei tea, mulle endale tundus lihtsalt, et kõik need uued inimesed, kellega ma kohtusin ja mingi kõik need inimesed, kes seal on või nagu see mingi kultuur, mis seal on, et nagu meie sugustele inimestele on nagu, ma kujutan, et kui ma elaksin seal, mul on nii palju, mul oleks nii palju nagu lihtsam kreatiivselt teha seda, mida ma teen, kuna nagu sa oled kogu aeg ümbritsetud sellest, nagu et see ongi see kultuur seal või ma ei tea, et nagu, jah. No Marti jo, ja Marti ja Liina on ju ka nüüd kohe, või no Marti vist juba on USA's ja ma tean, et temal on ka nagu, või no neil mõlemal on hullud see sama teema, et lihtsalt puhtalt see elustil, mida nad elavad, läheb kokku USA kultuuriga nii palju rohkem. Kõigi mina pean tunnistama, minu jaoks Ameerika on hirmus. Kogu see, ma olen üks kord käinud koos oma õega New Yorkis mingi viiepäevasel reisil ja me olime full nagu reisigruppiga, nii et vähemalt meie eest nagu keegi teine mõtles. Aga sulle meeldis New York? Jaa, New York oli nii lahe ja see oli nagu, see oli mu õe unistuste reisikoht. Ehk mina olin lihtsalt along for the ride. Ma olin vaatamas, kuidas Laura mu unistust täidab, aga läbi selle sai vist see minu unistuseks kaasas, see oli lihtsalt nii äge. Ja, aga... ma tahaks väga ka New Yorki minna nagu. Ja sinna peab minema, see oli tõesti. Aga vaata, usakad on, ütlevad vaata ka, et LA nagu, TikToks, aga siis New York on nagu elevated, cool. Ma tunnen, et New York on nagu, vaata seal, nagu, kuna see on nii kompaktne, et see, nagu, ma ei tea, New Yorki inimesed ise ütlevad, et see on veits sülke nagu village vibe või küla vibe, et see on nii suur linn, aga saad igale poole jalutada ja see on sülke nagu, sul on tunne, et linn elab, et LA's on hästi sülke kauge tunne nagu. Jaa, nagu, et ma ei tea, kõik tänavad on kiirteed ja nagu iga kõik kohad on hästi kaugel üksteisest ja sõike... Mul tuli meelda, et meil tegelikult tuleb järgmisel nädalal ka üks külaline, kes samuti ei saab USA-st muljetada, nii et temaga ma kindlalt küsin, et... Okei. Ta on juba LA's, on ju. Ma ei tea, ei me ütle, see on saladus. Ma nägin ta salarketi. No igal juhul tema saab ka meile muljetada sellest LA värgist. Aga öösõnaga, reis oli lahe, ei abiellund. Ei abielund. Vegas oli crazy. Crazy. Vegas oli crazy. Vegas see peab kindlasti ka jõudma. Ma ei tea nagu, ma ei tea, ma oleme nagu näinud, või noh, ma olen väiksest peale mingi vaadanud Vegasest mingit filme ja asju. Või nagu, jah, ma ei tea, see oli kuidagi nii teistmoodi, aga see on nii kuidagi nagu depressiivne linn, aga ma ei tea, see oli nii nagu... Huvita. Insane. Aga ma läheks tagasi. Mulle meeldis see vibe. Okei, kui ma natuke vanem olen, ma siis lähen ka avastama, tundub lahe. Mis sai peale reisi? Ma nägin su vist mingid instastoorid selle kohta, et natuke nagu hakkas kassima peale reisi. Ja nüüd jällegi, ma ei tea, mis su situation oli, aga mina olen palju rääkinud oma kanalites sellest nagu happiness hangoverist peale reisi. Kui sa tuled koju, siis sa tuled oma voodi, siis sa oled mingi, mis on elu mõte ja miks mul nii tühi olla on lihtsalt. Ja mul on reaalselt varasemalt see nagu iga reisi, isegi mingi nädala vahetustega olnud. Kuidas sinu experience oli? Kas sul oli midagi sarnast või see oli natuke seotud sellega, et mul oli lihtsalt nii nagu lõbus seal ja kõik need uued inimesed, kellega ma kohtusin ja siis ma tulin tagasi, siin oli mega külm, nagu sa tuled mingi suvisest, ma olin LA's, kus oli soe, siis ma olin Tulumis, kus oli veel soojem, siis ma tulin Eestisse, kus oli nagu mingi miinuskraadid. Issand. Esimene asja oli see, on ju, ja ma olen hästi sõike rutiini inimene ka, mul on hästi oluline rutiin, et ma saan nagu hommikul
nagu hommikul ärgata üles, mingi teha trenni, mediteerida ja nagu siis olla nagu alustada päeva, aga kui nagu mul seda ei ole, või noh, ma reisil vaata, ma ei tea, sa road tripid, sa vahepeal magad kuskil, ma ei tea, oled öö läbi üleval, ma ei tea, kaks päeva sõidad autoga, et nagu lihtsalt kuu aega kõik nagu seda teha ja nagu kaotada see rutiin ja siis tulla tagasi ja siis proovida seda rutiini üles ehitada jälle, mis nagu oli ja siis nagu saada nagu mingi töörütmi tagasi, siis kõik oli kuidagi nagu, kõik see kokku oli sõike. Natuke ära rusuve. Jah. Ehk natukene kassis peale riisi, aga nüüd tundub, et sa oled back in the groove. Back in the groove, baby. Reaalselt. Ready to slay. Aga sa mõtlesid, et sa oled rutiini inimene, mis esiteks mul on nii hea meel kuulda, sest rutiini inimene ka siinpool. Ja miski pärast on huvitav, sest ma ei peaks sind rutiini inimeseks. Ma ei tea, miks sa mingi imelik sisetunne, aga ma tegelikult planeerisin seda hiljem küsida, aga räägi meile kohe, milline on Everti daily routine? Esmaspäeva hommik on pikk nädal ootab ees, mida teeb Evert? Ärkan hommikul üles mingi 7-8 proovin vähemalt varane ärka ja see on nagu ideaalis, ma ütlen, et ma olen selline nagu mingi tubli pois, et ma nagu sa ütled, et ma ei tundu rutiini inimene, vaata, et ma võibolla tegelikult ei olegi, et ma olen suke ma vihkan öelda, et mul on ADHD, aga ma olen nagu ADHD kalduvusega inimene, et nagu ma olen hästi nagu pillapalla kõikide asjadega, et mul on lihtsalt oluline enda jaoks tekitada see rutiin, kuigi ma ei ole rutiini inimene. Nii et nagu ideaalne päev on jah see, et ma ärkan vara, käin jooksmas või jõusaalis trennis ja siis nagu mediteerin ja siis teen hommikusööki ja siis nagu olen nagu calm ja siis lähen oma päevaga edasi. Kus sa mediteerid? Kas sul on mingi oma peas või sul on mingi app? Ma kasutasin Headspace. Headspace, jah, mulle miig, ma tahan enda ambassador olla reaalselt. Jah, see mulle meeldis see väga, aga siis üks, et ma ei mediteerinud ja nüüd ma olen viimasel ajal lihtsalt nagu YouTubeist võtnud nagu mingi suve meditatsiooni lahti. Okei. Ja aga ma tahaks rohkem mingi, ma tahaks võtta mingi meditatsiooni nagu klasse võtta või nagu ma tahaks mingi nagu visualization meditatsioone rohkem õppida. Okei. Kus ma lihtsalt nagu istun enda peas ja nagu visualiseerin. Ei ole nagu guided meditation. No mina olen ja suur Headspace'i fan. Ma just eile upgradeisin, seal on üks kursus Managing Anxiety ja ma just eile jõudsin pro levelile ja minu jaoks need kursused on seal nagu nii lemmikud. See õpetaja Andy on mu lemmik, ta hääl on mulle juba nagu, ta räästa kui mugi mu kolmas lapsevanem, kes räägib mulle mingi jaa, sa ei ole sinu anxiety. You're okay, baby girl. Reaalselt, aga sa lõpetad selle video monteerimise täna. Sa saad sellega hakkama. Aga ei, Headspace on reaalne elupäästi olnud ja alati, kui ma kuulen, et keegi teine vabatahtlikult mediteerib, ma olen nii üllatunud, sest mul väga sõpru pole selliseid. Jaa, mul ka väga pole. Alati, kui ma räägin ka sõpradele, nad on nagu, et ma olen proovinud, aga ma ei saa sellega hakkama. Ja kui sa ütled, et sa mediteerid, siis inimesed kujutavad ette, et see tähendab seda, et ma istun mingi joogapükstes, küünlad põlevad ja mingi räägin mingi ülemise ise endaga, kuigi see on minu jaoks nagu lihtsalt väga igapäevane minutid ise endale. Aga see nii naljaks, kuidas inimesed on kohe mingi, et ta on mingi kristalline naine. Ja ma proovin selle hästi, nagu, kuna ma tean, et igavõrd, kui ma hakkan mediteerima, ma olen veits, nagu, et see võtab 10 minutit, nagu mingi, ma ei viitsi, aga siis ma proovin selle hästi lihtsaks enda jaoks teha, et ma näiteks mingi jooksengi ja siis istun pargi pingile ja nagu panen selle guided meditationi käima. Ja sõike pigem just nagu sa ütlesid osa rutiinist on. Jah. Nii, oota, sa ärkad, sa teed treeni, sa mediteerid, tahed edasi oma päevaga. Kas sul mingisugused õhtused rituaalid on ka või õhtu läheb nagu läheb? Vahepeal oli rohkem. No ma teen endale nagu, no siis kui ma olen nagu tubli, siis ma teen endale kummeliteed meega ja sidruniga. Siis lähen voodisse, lähen teki alla. Mul on need smart bulbid kodus, nagu need, mis muudavad valgust. Siis ma panen kõik tuled punaseks, kuna nagu punane on kõige madalam see valgus Kelvini. Sellel spik. Liiga tark talk. Ma tegelikult ei ole nii talk. Ei, aga põhimõtteliselt, et punane valgus on põhimõtteliselt sama hea kui nagu pimedus või midagi, et sa nagu promoorib seda und, unistu. No sest sinine on vastand ja sinine on see, mis sind vaata raigelt ärkval hoiab. Nii et ma teen teed, panen kõik valgused punaseks ja siis ma kasutan melatoniini. Aga sellega on healthy relationship.
Ma arvan küll, jah. Ma ei tea, okay. kas seda on võimalik abjuusida. Ma mul sõbranna just mingi üleeile oli mingi Maria, ma ei saa enam jääda ilma selleta magama. Nii, aga võibolla see on ka nagu psühholoogiline vaata. Mul on tihti see, et kui ma kasutan melatoniini, siis ma näen nagu mingi haiged unenägusid. Ja mul on vahepeal see, et see nagu pigem just ei aita mul magada, mis on nagu veidare. Peaks proovima. Ma olen ise lihtsalt, miks ma selle õhturutiini kohta küsin, üritanud endal. Perfektida seda, kuna ma olen see, kes nagu jääb telefoni liiga kauaks ja siis mul on mingi mõtte lülitu välja. Mul üks hetk, kui ma ei suutud ilma podcastita jääda magama ja siis ma kuulan ka seda mingi poolteist tundi ja see nagu ei olnud üldse hit. Ja mul oli telefoni, nagu see telefoni asja on lihtsalt, mind aab kõige rohkem närvi, et ma ärkan hommikul ja siis ma võtan telefoni kätte ja siis ma olen mingi tund aega voodis ja ma olen nagu mingi Nii, nüüd mu päev on perses. Nagu. Ei, jää, sama. Sellepärast ma panin just, ühesõnaga, ma teen dopamin detoxit, on ju, teist päeva. Ma nii väga tahan ka see on, see on nii hea, ma räägin sulle pärast sellest pikemalt. okay. Aga nagu selle üks osadest on see, et mul on telefonis pandud downtime, nii et ma hommikul alates vist kella 8, kuna ma ärkan ka suht vara, nii et 8 ma juba nagu toimetan. Et 8 ma alles saan mingeid äppe avada ja õhtul 9 ta läheb kinni. Nii et sellest näeb välja, nii et sul kõik äppid on nagu lihtsalt siuksed tumedad ja sa väga ei saa vajutada. Ma olen proovinud nii. Neid asju, aga ma ei tea, mul ei tööta, sest ma olen nagu, et mul on ikka vaja. Ja siis ma nagu Ignore mingi, for 15 minutes. Nagu kui ma tean, et ma saan midagi bypassida, siis ma nagu automaatselt mõtlen, et whatever. Okay. Ja, aga ma tahtsin osta endale siukse nagu karbi, kus sa paned nagu, sa saad sinna ükskõik, mida sisse panna, ja sa paned timeri. Ja sa ei saa sealt midagi kätte, nagu see timer lõpeb. Oh my god, see kõlab väga hästi. Ja ma võibolla nagu investeerin sellesse, sest et minu puhul töötavad ainult nagu väga drastilised meetmed. Ja just. Issan, ma ei olegi kuulnud sükste, sest ma ei kujuta ette, kui palju inimesi on üritanud neid, sest tärjast ei saa kiilahti seda, sa mõtled, või? Nagu... Ja, sa ei saa, ükskõik, mida sa teed, sa ei saa lahti. Nii, nagu, see on veits nagu hirmustega. On küll, ja minu jaoks oleks too much. Aga kui sa katsetad, anna teada, palun. I'll let you know. Anna teada, kuidas aitas. Mm-hmm. Liigume edasi. Segmenti juurde, mille nimi on Let's Crack the Code of Evert. Reklaamipaus. Suvi on tulekul ja sellega kaasneb tihti üks suur rahakulutamine, mis tähendab aga seda, et ma ise otsin pidevalt lihtsaid ja nutikaid viise, kuidas raha kokku hoida ja mingid soodukaid leida. Minu toredal partneril Swedbankal on sellised asjad nagu partneripakkumised, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et Swedi kliendid saavad Swedbanki teatud partnerettevõtetes soodukat. Minu üheks lemmikuks partneripakkumiseks Swedil on tuuletõukside soodustus, sest reaalselt ma vannun suvel kõige ootamatumatel hetkedel on tõuks mu lemmikviis, kuidas sõpradega linnas ringi sõita, pluss nii sulleb rohkem raha snäkkideks ja joogiks ka järgi. Ja üllatust! Tundub, et ma polnudki ainuke, keda tänane tõuksi sõit. Jõuksi tõi. Ei, tegelikult ma ausalt on ennast kokku võtnud, käin jõuksis mitu korda nädalas ja tegelikult MyFitnessis saavad alla 25-aastased Swedi kliendid ka tasuta liituda. Muidu sul on mingi liitumistasu pluss su täispaketilt võetakse ka 10 eurot alla. Nii et milline deal? Liigume edasi. Segmenti juurde, mille nimi on Let's Crack the Code of Evert. See oli ka loomingulise Heleni idee ja suurepärane idee tegelikult. Evert. Nii, sand. Täpselt 2 aastat tagasi. Ma scrollisin eile Instas üles, nii et ma nägin, et 2 aastat tagasi ei olnud nõussa minu podcasti tulema. Mhm. Ma tegin see nii dramaatiliseks, mul üldse polnud mõtet. Nii, aga ma tahasin tegelikult lihtsalt huvitab, et mis vahepeal muutus. Sest ma tahaks uskuda, et sa pole täna siin sunniviisiliselt, et sul ikkagi tuli mingi tahe, et jaa, okei, let's do this, vaata. Nii et me pole seda oma vahel ka arutanud, et mis vahepeal muutunud on. Ma ei tea, ma lihtsalt nagu... Mul kuidagi nagu aasta alguses mul ei tunne, et nagu see aasta ma tahan teistmoodi kuidagi nagu... edasi minna või nagu proovida uusi asju või nagu astuda enda mingitele hirmudele otsa, sest et nagu ma ei tea, mingi nagu, ei, see kõlab nagu ma kardaks Maria Ranna välja. Ei, see astuda hirmudele otsa kõlab naljakas, ma kutsin, et see mingi reha otsa astud, aga ei, see on okei, vabandust. Ei, see on Maria Ranna välja, tahan otsa astuda. Ei, aga... Et vaatad hirmudele vastu ja sõnaga nagu... Jah, just. Nii et ma ei tea, kui ma kuidagi mõtlesin, et ma tahan 2 asja, mis ma mõtlesin, ma see aasta tahan teha on reisida rohkem ja siis nagu astuda enda mugavussoonist nii-öelda välja ja mingi ma olen alati natukene nagu pelganud podcaste teha või nagu rohkem siuke, ma ei tea, avada ennast
Nii et ma mõtlesin nagu, et kui sa kirjutasid mulle ka jaanuaris, vaata. Yeah. Mul oli jaanuar, ma olin nii nagu on a roll, ma olin nagu, see aasta tuleb mega productive, mul on mingi mega head ideed, bla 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 bla. Ja sa küsisid, siis ma olin nagu, et oh my god, et varem oleks ei öelda, aga ma tahaks nagu proovida uus asju, vaata. See oli mu elu parim päev, by the way, kus sa ütlesid, ma olin mingi, oh my god, lõpuks ometi. Ja siis ma läksin reisile ja siis mul oli peale reisi mingi mega downer ja siis ma olin nagu mingi, oh my god, see on nii high, kuidas nagu mul võib üks hetk olla nagu nii high ja siis nagu nii nagu low, et ma nagu tunnen nagu täiesti teises nagu otsas ennast, et ma ei tahaks nagu, et ma ei taha mingit sellised asju teha, aga jah, nüüd ma lihtsalt olengi nagu, et fuck it. Mis mul kaotud on? Reaalselt, mis sul kaotud on? Ma arvan, et see oli ka meant to be, vaata. Võibolla sul see aasta algus ja esimene roll, tal, mina näen seda niimoodi. Sul oli see esimene, ma nüüd mängin full on terapeuti, sul oli see esimene nagu, jaa, aasta algus, let's go, on ju. Ja siis see reis oli selline challenge, selline nagu väljakutse ja proovilepanek, et kas sinu see energia säilib ka läbi nagu aasta. Ja siis sul oli kohe aasta algus see challenge, siis sa tulid sealt välja, sul oli korraks raske ja nüüd see nagu energia on veel tugevam kui kunagi varem. Võibolla küll. Võibolla universum oli nagu, et sul on nüüd vaja nagu laadida enda akud. Jaa. Sest et sul tuleb nagu veel suuremaid ja hoolimaid asju. No, just. Võibolla küll. Nii et ma arvan, et see on universumi usku, nii et nagu jaa, everything siin happens for a reason. Just nimelt. Kristalli tädi territorial. Ja kui selles ma olen austades märganud ka mujal, vaad sütsid, et sa oled otsustanud ennast ka selle aastal rohkem avada, seda minu mõelest näha nagu TikTokis teistest platformidelt samamoodi on ju, ja nagu kui ma meenutan ennast tagasi sellesse aega, kui ma alles su videoid nagu, või no, sul need videod tulid nii suure vahega, et mul nagu aeg on kuidagi hoopis teine, kui ma sinu YouTube kanalil ringi vaatan, aga nagu kui ma mõtlen mõned aastat tagasi, siis sa tegelikult olid küllaltki nagu private, keegi ei teadnud Evertist üldse mitte midagi, tuli üks video, siis kõik inspekteerisid igat väikest detaili, kes on Evert Poom, on ju, et mis üldse sinu jaoks need, või kas sa oled enda jaoks sõnastanud mingeid boundariesi seoses enda avaliku või enda isikliku elu jagamisega või mis sinu take selle teemaga on, et kui palju üldse nagu üks avaliku elu tegelane peab oma elu jagama või kas ta üldse peab? Ma ei ole seda nii nagu läbi mõelnud, et ma nagu teadlikult võibolla enda puhul ei ole olnud, et nagu, et ma ei taha jagada midagi või ma lihtsalt olen võibolla tunnud, et ma enda platformil nagu, ma ei tea, no one cares või nagu mõnes mõttes nagu, et ma, et noh teed, mis tahad. Et ma nagu, ma nii läbi ei ole mõelnud ja et nagu võibolla siin, see ongi nagu hea platform, kus nagu rääkida rohkem, et nagu ja et ma ei tea, et kui ma enda platform, ma ei tea, ma lihtsalt ei ole tunnud, et see on nagu vajalik, aga lihtsalt minu puhul ka inimesed, keda ma jälgin, nagu mulle nii meeldib, kui nad avavad ennast. Yeah. Et sellepärast ma olengi mõeldud, et võibolla ma nagu peaks ennast avama, aga siis ma mõtlen, et nagu, kas kedagi üldse huvitab. Ja siis ma, huvitab. Ja siis ma ei olegi nagu seda teinud. Minu mõelest oleneb täiega ka sellest vormist, et näiteks minu jaoks see, mida mina teen, no see on väga loomulik, et ma alustan oma videot, olen mingi hei, see on minu viimase aja avastus, on ju. Aga kui vaadates ka, no sinu formaatis on loomulik, et sa ei ole üks päev mingine nii tere. Ma räägin teile, kuidas mul peale reisi kassima hakkas ja kõik tundus nii halb, et ta nagu ei lähe kokku, mis on täiega okei. Okay. Aga sellepärast nagu mul on no, üli vahva olla teisel pool, kes siis saabki nagu nende teemade kohta küsida. Mul on väga hea meel, et selline Everti aasta on tegelikult nüüd mitte juba alguse saanud, aga juba, mis meil on kolmandik aastast hakkab läbi saama, aga see energia paistab väga palju välja kõigid sestides, mis sa teed. Ma lihtsalt tahtsin sulle seda öelda. Ma olen, sul on vaja seda ekstra pushi vaata, sest see nende YouTube videota on termine kodus can get lonely, siis sa oled vahepeal mingi, mida ma üldse oma eluga teen lihtsalt. Ja sotsiaalmeedias tegelikult nii-öelda töö on väga tegelikult lonely või noh, kui sa kogu aeg seda teed. Mul tuli pärast ütlesid seda töömärksõna, siis mul tuli meelde, et mul selle kohta vist on. Tead, ma lähen hiljem, ma lähen oma järjekorras, muidu mul läheb siin kõike. Kuidas sa ise muidu tunned, et kas sa nagu vahepeal on tunne, et see on nagu sõike lonely nii-öelda töö, mul on näljaks seda tööks kutsudaga. Ma tean, see on meie, minu mõelest see on täiega selle meie valdkonna teema, et me ei julge seda nagu, kõigil on imelik olnud selle kohta töö, aga teistpidi, mis mind näiteks närib teistpidi, on see, kui ei võeta tõsiselt seda, mida ma teen, sest tegelikult see ju on meie jaoks töö ja noh, meie jaoks viimase aastaga eriti see on läinud palju süstemaatilisemaks ja ma nagu olen koos Heleni Annaga töötanud, mis on ilmselt väga palju kaasa aidanud, aga enne seda ma olin nagu
see Lost Stockmanni mingi nukuke, kes seal mingi lendleb on, ja. Sest eriti lihtsalt, kui arvastatud mu vanust, ka ma olen praegu 20, on ju paar aastat tagasi, ma olin just 18. Ma olen 25. Me enne panime panuseid, kui vana sa oled. Okay. 25 oli meil vist täpselt juba keskmine pakkumine, aga jah, ma olen alles 20. Kõik arvas, et ma olen vanem, või? No nii, skandaal. Anna vist arvas, aga Annat ei ole, okay, nii et me okay. saame ta salastu talle rääkida. Igal juhul, et ma arvan, et see oli nagu natuke sellest vanusest tulenevalt, et, et nii kui nii see vanus on vahelt siuke natukene lonely ja siis on see, et su sõbrad lähevad mingi kohvikutesse tööle ja ma ei tea, saavad nii-öelda päris töökohtasid ja siis ja, tegelikult see on ka praegu nagu 20 aastana, enamik mu sõpru on must nagu parastat vanemad ka ja siis sa kuuled, kuidas nad mingi jaa vahetavad töökohti ja saavad ametikõrgendusi ja siis ma olen mingi, no vaat. Mina ise. Vaatajad. Kus on mu vaatamise numbrid? Jaa, et ta on kindlalt selline isikuparane valdkond, mis nagu kõikidele ei sobi ja on mul võtnud veits aega, et nagu ka siin enda süksesse groovi saada. Aga jah, meil on kolmekesi tore olnud. See on olnud vahva. Sellepärast ma tegelikult tahaks sellest monteeriasest sulle hiljem rääkida, sest ma arvan, et see võib tulla kasuks nagu natukene mingist aspektist inimesi juurde kaasata. Ei, tõiaga jah. Nagu nüüd see aasta ma olengi nagu, jah, see aasta algus, miks oligi nagu nii inspiring, siis ma olengi nagu, et okei, ma olen finally nagu valmis üldse abi küsima. Et nagu ma ei tea, see perfektsionisti, nagu kuna ma olen perfektsionist ka, siis see ongi see, et nagu micromanaging. Ma usun, et see on kõikidel meie valdkonna inimestel nagu on ühised mured, nii et saame kindlalt sellel teemal hiljem vestelda ka. Sa mainisid vist alguse poole seda, on ju, et kui sul on interactionid inimestega, kes siin teavad, et sul on natuke nagu see hirm, et sinu nii-öelda päris, noh, no, sina, nagu see Evert, kes sa oled igapäevaselt, ei ole nagu täpselt see Evert, kes on YouTube kanalil, noh, Everti YouTube kanalil on, ja. Kuidas sa ise kirjeldaksid ennast nagu enda kõige lähedasemate sõpradaselt siis versus siis näiteks oma nagu videotes? Mis seal on suurimad erinevused? Võibolla, ma ei tea, nagu, ma olen enda sõpradega ka rääkinud sellest, et ma, et ma olen neilt küsinud, et kas ma tundun nagu või noh, et mu sõbrad ütlevad, et ma olen tegelikult ikkagi see inimene, kes on seal videotes, aga lihtsalt mitte nagu alati, et nagu võibolla see, kes ma olen seal videotes, on nagu siuke, jah, ma ei tea, lihtsalt mulle tundub, et inimesed võibolla arvavad, et ma olen nagu extrovert, ma korral nagu kuidas eesti keeles on extrovert. Extrovertne. Et ühesõnaga, ekstravertsus on see, mis võib olla üks suurimaid erinevusi, et su videotest jääb mulje, et sa oledki igapäevaselt hästi-hästi autor ja ekstravertne. Yeah, jah, et võib olla inimestele nagu tundub, et ma olengi selline inimene igapäeva elus nagu mega ekstravertne. nagu mingi iga järgmine lause on mingi nali või whatever. Aga jah, tegelikult päris elus ma olen suhteliselt nagu introvertne. Tõesti vähe. Ei oska eesti kõrt. Ja nii et just mingi paar päeva tagasi üks mu sõber, kellega ma kohtusin mingi paar-kolm kuud tagasi. See oli ka mingi, me läksime Euroopa parlamenti, ta on ka üks sotsiaalmeda inimene. Et ta nagu teadis mind ka varem YouTubeist. Ja nüüd ta nagu hiljuti ütles mulle, et kui ma siin nagu esimest korda nägin, siis ma arvasin, et sa nagu ei vihkad mind või nagu ei taha minuga rääkida. Ja siis ta nagu jäht ütles mulle ka, et ta oli nii nagu üllatunud, et ma olen nii introvertne, et nagu ta arvas, et ma olen nagu täiesti teistmoodi. Nii et ma olen iselist nagu varem rohkem võibolla enda sees nagu mingi võidelnud sellega, et mingi, et appi, et kas ma kuidagi nagu valetan inimestele, kes vaatavad mind, et ma olen nagu siuke inimene, tegelikult ma ei ole ja siis, jah. Aga jah, kui ma olen sõpradega rääkinud sellest, siis nagu kõik on nagu, et sa oled ikka sama inimene lihtsalt nagu mitte alati. Ma arvan ka, et see on nagu mingisugune osa sinust, mis leiab, mis saab väljendatud nagu kõige paremini sinu YouTube videote formaadis on, jo. Ja ma arvan, et see on ülipaljudel sisulaatel niimoodi, et
et me tihti olemegi võib-olla introvertsemad, ma ise tunnen täpselt samamoodi, ma nagu hea meelega ei ole peol, ei lähe mingi kõigiga rääkima ja arutama ja üritustel ma tavaliselt mingi istun seal kuskil ääres ja võib-olla ühe inimesega, keda ma tean, olen mingi tere, kuidas sul läheb, on ja, ja aga noh, minu mõelest ka järjest enam saab normaalsemaks see, et inimesed ei eelda seda täpselt kopit ja pigem ongi see, et see on see minu osa, mida ma väga väljendada tahan, ma hea meelega räägin teile, nagu kasvi nagu sina täna siin räägid, ka mingitest nagu taustade teemadest enda kohta, aga noh, et see on see minu thing, see on minu väljendusviis ja seda nagu ei peaks kuidagi muutma. Ma küsiks ja lisa küsimusena, et sa ütlesid, et sa oled nagu oma sõpra teega arutanud, aga kui sa peaksid andma meile siukse nagu perspektiivi, siis mis tunne on olla Everti parim sõber, nagu mingi close friend. Ja ma, kui sul on raske sellele vastata, ma annan võib-olla väikest nagu aimu, et ala, kas sa oled see tüüp, kellega nagu on lihtne spontaanseid plaane teha või sa pigem oled selline mingi ala FaceTime'i tüüp, mis see nagu POV on, kui mina oleksin su parim sõber? Kindlasti on lihtne spontaanseid plaane teha, nagu ma olen väga sükke nagu inglise keeles, ma ei tea, mu sõber just ütles mulle ja see, kellega ma Eurovisiooni käisin, et Evert, sa oled selline passenger princess. Mulle nii meeldis see ütlus, sest et see ongi nagu, ma olen nagu down with anything, nagu, et kui mingid plaanid on, ma olen nagu ready to go ja nagu leian nagu rõõmu igast situatsioonist. Et ja ma pigem olen sellise spontaalne inimene. Aga on sul nagu sõprade ring pigem kitsas ja pisikene või sa oled ka nagu nii-öelda tutvusringkonna raames valmis nagu rohkemate inimestega suhtlema? Ma pigem on võib-olla nagu palju tuttavaid, samas nagu, nagu lähedased sõbrad on nagu lähedaste sõprade nagu ringkond on väikeine, aga ma ei tea, ma tunnen küll, et mul on päris palju nagu tuttavaid. Et ma vahepeal olen mõelik ka selle peale, et kas mul on nagu liiga palju tuttavaid, et nagu, et so much to nagu keep up with, vaata. Aga jah, pigem tunnen, et nagu... Ja, et neid lähedasi sõpru on vähe, on ju. Jah, aga mulle meeldib alati nagu kohtuda uute inimestega ja nagu see on nii... See on see ekstravertne osa sinust ikkagi, on, ja nagu, just täpselt. Võibolla see on see, et ma nagu tahan, mulle meeldib ja ma tahan, aga vahepeal on nagu raske seda teha. Jaa, kusjuures see võtab selle täiegasti kokku. See olen mina iga kord mingile sotsiaalsele nagu kogunemisele minemas, et ma nagu hullult tahaks ja ma tean, nagu vahel ma tean ette, et seal on inimesi, kellega ma olen nii elevil, et rääkida ja see hetki jõuab kätte ja nagu there is no way, et ma lähen räägin selle inimesega. Jaa, nagu... aga paar aastat tagasi mul oli isegi niimoodi, et ma isegi ei läinud kohale sellele üritusele siis, et ma nagu olin nii, mõtsin nagu nii hulluks selle enda peas, aga nagu selles mõttes ma olen arenud, et ma nagu võibolla alguses on, ma ei tea, võibolla ebamugavam, aga siis lõpuks ma olen nagu mingi nii õnnelik, et ma läksin ja ma kohtsin nii palju, et lahedate inimestega. Ja, nagu, ja see on sellise eneseületuse curve, et sa pead selle nagu alguse väikse pingelise osa ära kannatama ja siis sa nagu, kui sa on piisavalt mitu korda koged seda, kui hea tunne on pärast, siis sa juba ei pea ennast nagu nii palju veenma järgmine kord, et minna, vaid juba ma lähedki, et võtame, mis saab. Ja ma lihtsalt lugesin mingi hetk nagu social anxiety kohta ja siis seal, ja nagu põhimõtteliselt ongi see, et kui sa... Kui sul on sotsiaalne ärevus ja sa ükskord ei lähe, ei tee mingit asja sellepärast, siis järgmine kord see on nagu veel hullem ja veel hullem ja veel hullem. Et, nagu, et see kunagi ei jää samaks, vaid see alati läheb hullemaks, nii et kui sa nagu... Et sa lihtsalt pead, nagu, kui sa tunned, et sul on ebamugav, sa lihtsalt pead seda tegema. Kusjuures jaa, seda ütles üks psühholoog, kes meil käis külas, me tegime terve episoodi sotsiaalse ärevuse kohta, mul oli täiega meelest läinud, et ta ütles, et reaalselt nagu nendes grupiteraapiates kasutataksegi nagu tehnikana seda, et sa pead endale piisavalt mitu korda tõestama, et näed, sa ei surnud ära, kui sa läksid. Ja see on ka veits sellise asja, et kui sa oled, mida rohkem sa selles rütmis oled, seda lihtsam sõjaks tegelikult on. Meil on enda podcasti salvestustega sama olnud, et me just vaata enne salvestust arutasime, et oli periood, kus me iga nädal tegime inimestega interviusi, siis see oli nii lihtne minu jaoks, see oli nagu okei, uus inimene ja uus, nii, next on ja. Ja nüüd sell aastal, kui sa oledki alles nagu teine inimene, kellega ma pigemalt vestlen, see nagu tunnen hoopis teine, sa oled jälle mingi, kuidas see üldse käis, mida me üldse pidime tegema, nagu mul kõhus jälle keerab, ma mõtlesin, et ma olen juba möödas sellest etapist on ja, et see nagu et rütmis olemine on minul ka nagu täiega kaasa aidanud. Jah, aga ma mõtlesin ise ka selle peale, et sa oled varem ka rääkinud, et noh, sul on sotsiaalne ärevus, on ja, et kui sa alustasid podcasti, kas sul oli ka
nagu see on nii suur nagu step, mida teha, vaata, et sa alustad nagu podcasti, kus sa iga nädal räägid kellegiga, kui sul on, jah. See oli väga hirmus. Reset, kui see, kui, nagu, see on aga põhjus... see on nagu ultimate, nagu get over social anxiety. Ei, vist reaal. No, see on kahe otsaga asi, sest ma algselt tegin väga, no, ma intervjueerisin inimesi, kes minu jaoks olid mugavad. Kuigi vist mu mingi neljas külaline oli nöpp. Andres Kõpper ja ma olen sellest nii palju rääkinud, ma ütlesin ta intros mingi, et aah, et ma olen nii elevil suga rääkida, et ma peaaegu püksisin pissi. Ma ütlesin talle seda. Ma ütlesin talle. Kas see lõigati välja või? Ma ei mäleta, kas me jätsime sisse või ma lõikasin välja. Võibolla ma lõpuks olin nii valmis sellest naerma, et ma olin mingi lasse jääb sinna sisse, aga lihtsalt see pure embarrassment seal koha peal oli nii ja suur. Ja koha alguses ka. Jaa, kohe kõige intros, aga kuidas sa nagu selle üle intekka nii teed, ma ei kujutatud, kui ma selle ära tegin, aga suht ruttu tuli see, et meil tuligi juba see rütm sisse ja kohe, kui sa ei ole enam üksinda, vaid sul on keegi teine või kolmas inimene, siis see on juba team effort ja on palju lihtsam olnud, aga kindlalt on aidanud selle uute inimeste kohtumise teemaga. Lihtsalt podcastis sul on ainult 2, 3, 4, max 5 inimest. Ja kui sa lähed mingi arket javamisele ja seal on terve sisuloome maastik Eestis kohal, siis nagu mul oli küll veid see, et ma olin mingi jooksuga koju tagasi lihtsalt. Jaa, ma mõtlesin ka, et ma nägin ja sind seal. Ma ei näinud, et sa postitasid midagi, et sa olid seal ja ma ei näinud sind seal. Ma ossin reaalselt paari plätus ja jooksin koju. Nagu kohe, kui ma olin need plätud ära astun, ma olin vigoki, ma olen andnud oma panuse, mul on pildi tehtud, läks. Sest too päev nagu mul lihtsalt, nagu sütsid vaata, päevad ei ole samasugused ja too päev ma ei olnud valmis ennast niimoodi ületama. Räägime natukene, või me oleme päris palju sinu nagu sellest backstoryst rääkinud, mis puudutab nagu praeguseid tegemisi, aga ma läheks nagu natukene paar sammud tagasi üldse sellesse aega, kui sa õppisid ülikoolis, mis ma nagu üritsin seda timeline'i kokku panna, mida ei olnud lihtne teha. Timeline'i pole. Sa õppisid Londonis ülikoolis. Yeah. Ma ei tea, millal see oli, kui kaua saad mind valgustada ja üldse ka mida sa seal õppisid. Ma selle ülikooli aspektiga ei ole üldse kursis sinu puhul ja sa nüüd oled ju lõpetanud, on ju? Ma käisin seal väga vähe. See oli nagu... Põhimõtteliselt ma läksin 2019 augustis Londonisse. Mm-hmm. Ja siis ma läksin ülikooli, ma läksin reklaami õppima. Oh, yeah. Okei. Okay. Ma olin seal mingi paar-kolm kuud vist ja siis ma olin nagu, et okei, okay, this is not for me. Ma lihtsalt ei ole kooli inimene, nagu sorry. Ma oleks mõdu isegi nagu lõpetanud ära selle, aga lihtsalt ma sain alguses teada, et kui sa nagu esimese semestri jooksul nagu lõpetad ära selle, siis sa ei pea maksma nagu õppelaenu üldse. Okay, siis ma ainu, et miks ma maksan sellest, kui ma võibolla nagu mulle ei meeldi vaata see. Ja siis ma elasin seal ja mõtlesin võibolla uuesti kooli minna, kuigi nagu, väsaga, whatever, sellest ma ei räägi. aga nagu, jah. No see oli 2019 ja siis tuli 2020 ja siis oli korona ja meil oli seal väikene selline eestlaste nagu teised sõbrad, kes on eestlased. Kõik tulid Eestisse korona nagu ajaks ja ma olin nagu, et okei, ma lähen ka siis, kuigi ma mõtlesin, et aga miks ma lähen mingi paariks nädalaks. Ja siis ma mõtlesin, et okei, ma tulen paariks kolmeks kuhuks siis Eestisse. Irid on paar... Kolm aastat meedas ja ma olen nagu, et still here. Ega kuidagi nagu ma tulin siia ja ma ei tea, kuidagi nagu läks käima siin nagu... Võibolla see ka, et nii paljud mu tuttavad ja sõbrad, kes ka elasid välismaal, tulid ka siia ja siis nagu oli nii nagu tore kõiki need inimesi näha ja siin nagu... Ma ei tea, Eestis kuidagi läks nagu asi põnevaks kätte. Asjad hakkasid toimuma. Ja nagu, ma ei tea, career-wise ka nagu asjad toimusid ja siis ma mõtlesin, et okei, ma olen siis siin. Mm-hmm. Kas sa oled mõelnud millalgi nagu uuesti välismaal elada või mis sul see nii-öelda välja vaada selle koha poolt on? Sest sa minu mõelest ühes intekas vist vaata mainisid midagi. See on mingi üks ainus või kaks intekat, mis sa oled teinud. Me oleme mingi ristipulgi. Ma olen siin elu 24-2020. Elen tegi research. Wow. Aga sa vist ütlesid midagi sellist, et sul nagu rääksid lihtsalt Eesti ühiskonnast ja sellest, et sul on veits nagu siuke nagu halb maik selle koha pealt. Ja siis ma lihtsalt mõtsingi, et või no ma ei viin neid otsikogu, et sa korona pärast tulid tagasi.
tagasi , aga kas seal oli ka osa sinust , kes tundis , et nüüd nagu on Eestis parem olla , sa tunned ennast siin mugavamalt , sest nagu ma eeldan , et need haavad või sihuke nagu ebamugav tunne oli seotud ikkagi ka nagu meie ühiskonna sallivuse teemadega , onju . ja kindlasti nagu sellepärast ongi see , et ma läksin nagu kooli , ülikooli sinna , aga nagu ma ei läinud nagu kooli pärast Londonisse . Ma läksin sellepärast , et ma tahtsin lihtsalt kolida ära Eestist või nagu ma ei tea , ma olin nagu , et ma olen noor , millal veel , kui mitte praegu . ja siis ma tundsin lihtsalt , et kuidas ma lähen mingi välismaale ja ma ei lähe nagu midagi tegema sinna vaata . ja no nagu enda jaoks isegi . jah , aga . et kindlasti osa sellest oli see , et ma nagu , ma ei tea , ei tundnud ennast mugavalt või ma tundsin , et ma kuidagi nagu saan olla vabam kuskil mujal või et kuidagi seal on parem elu või midagi sellist . aga nagu ma ei tea , nüüd tagasi vaadates sellele ma mõtlen , et nagu jah , ma ei tea , muru on rohelisem alati nagu teisel pool vaata ja nagu tegelikult sa kunagi ei jookse enda probleemidest ära või nagu , et vahepeal on siuke tunne , et teises kohas ei ole su probleeme , aga siis nagu mingi hetk on lahe ja siis üks hetk sa saad aru , et tegelikult nagu midagi ei ole väga teistmoodi . et they are still here . jah , et nagu tegelikult sa pead nad kuidagi nagu enda sees läbi töötama , ma ei tea . If that makes sense . ehk ikkagi . Eestil selles mõttes on sinu jaoks nagu kodu näol mingisugune , ühesõnaga ma proovin tõlgendada , ütle kui ma eksin , aga et Eestil on mingisugune südamelähedane koht lihtsalt ühel eluetapil sa tundsid , et sinu nagu mingid issue'd seostusid ka konkreetselt selle paigaga , sa tahtsid saada eemale . Ja siis sa tundsid , et sa seedisid mingeid asju enda seas rohkem läbi ja nüüd on ka siin ikkagi tore sillikuhvi olla . jah , ma ei tea , kui ma tagasi tulin , siis ma lihtsalt tundsin võib-olla ka , et nagu et ma saan actually nagu teha midagi , et siin paremaks asju teha ja siis . et asjad ei muutugi enne , kui ma nagu , kui sa ise midagi ette võtad , vaata . aga jah , ma kinda ikka tunnen neid asju , mis ma varem tundsin , aga lihtsalt ma ei tea , võib-olla nagu ma olen vanemaks saanud , ma ei tea , see oli kuidagi nii nagu ammu ka nagu... selles mõttes nagu küll jah , et nüüd on aega päris palju mööda läinud küll , kuigi jällegi see koroonaaeg lõi selle timeline'i mu peas nii sassi , et raske on tunda , mis oli ammu ja mis oli nagu mingi eelmisel aastal . jah , aga ma nagu , ma ikka ei ole nagu otsustanud ära , kas ma tahan jääda siia , nagu veits on see , et ma olen valmis nagu alustama enda elu siin või ehitama ma ei tea , mingi , ma ei tea , umbes mingi osta kodu ja võtta koera ja mingi teha selliseid asju . juured maas ajada . ja , aga siis ma mõtlen , et ma olen nii noor ja nagu äkki ma peaks minema välismaale veel nagu . aga samas nagu ma saan siin olla ja nagu reisida ka , nii et . jah , et ei ole veel midagi kivisse raiutud . midagi ei ole kivisse raiutud . sa oled , sa hoiad meid oma varvastel , me kunagi ei tea , kas Evert on homne päev Eestis või ta on kuskil juba teisel pool maakera . natuke salapära peab säilima . enda varvast . natuke salapära peab säilima , see käib asja juurde , onju . no ma korra lihtsalt puudutan sedasama nagu Eesti ühiskonna või sallivuse teemat , ma tean , et see on veits selline asi , et nagu sellest rääkimisel on vahel nagu mingi stigma küljes minu enda jaoks , et see tundub nagu ma hakkaks mingi poliitkampaaniat siin kohe tegema , aga ma tegelikult väga tahaks küsida , et kas ei ole kunagi mõelnud poliitikasse minna ? Oh my god , ma olen nagu naljaga enda peas mingeid poliitkampaaniaid läbi mõelnud , sest et nagu mulle nii meeldib nagu reklaam , üldiselt nagu reklaamivaldkond . ma olen nagu kujutanud ette , millised oleks minu mingi reklaam , poliitreklaamid , aga ma ei läheks kunagi poliitikasse , see on nagu , kujutad ette , et sa oled nagu sotsiaalmeedias tegutsev inimene , mis nagu scrutiny see on ja kui sa oled veel poliitik , see on nagu next level , nii et ma ei handleks ära seda . Selles osas ei ole vaja varvastel meid hoida , et seda kindlasti nagu ei juhtu . ja ma pigem nagu , never say never muidugi ka onju , aga ma pigem võtan nagu , proovin muuta asju läbi nagu , et seal on teisi viise , kuidas muutuseid läbi viia , et sa ei pea otseselt nagu poliitikasse minema selle jaoks . Nagu muuhulgas läbi ka sinu enda väljundite , millega sa ju ennast sotsiaalmeedias väljendad ja nende nagu väärtuste , mis sa ise carry'd ja siis sa annad seda teistele edasi ja mõtled seda selle all , onju . jah , või nagu , ma ei tea , mingeid aktsioone teha või nagu , et jah ,
et muutus ei alga alati nagu poliitikutest, muutus algab tegelikult ju nagu inimestest. Oh, you know. Another pearl. Hevelt lihtsalt spinning facts täna terve päev. Okei, no siis vähemalt muudisim on selle koha pealt rahuldatud, et sul ei ole salaja mingit erakonna kampaaniat kuskil sahtlis käimas. Kas ma tundun nagu, ma oleks valmis kohe poliitikasse minema? Ma ei tea, ma lihtsalt sa oled, mingid osad sinust on nii salapärased, et minu fantaasia on väga värvikirev ja siis ma olen mingi, mis siis kui Hevelt sellepärast ei laegi videoid tihti, et ta tegelikult sepitseb üldse selle kalal, et ta varsti annaunsib, et ta kandideerib kuskil uues erakonnas. Ma ei tea. Võib-olla, tegelikult hoiame avatuna selle laeg. Saladuse loor on endiselt peal. Okei, liigume poliitikast edasi, ma sellest rohkem küll ei taha rääkida. Sinu esimene YouTube video läks ülesse 6 aastat tagasi. Mul on isegi kirjas siin 23. juuni 2016. See on nüüd see ringvaade siis või? Jah, Helen? Ja see, mis sul praegu esimesena avalik on. Yeah. See sama, mida me kõik teame minu mõelest sinu nagu esimese iconic videona. Vana sa siis olid? Kiire peast arvutus. 7 aastat tagasi. Ma ei oska arvutada. Ma ka mitte. See on see, kui sa koolis ei käi. Oota, 6 aastat tagasi. Ma olin siis 19. Okay. Ma olin 18. Okei. Okay. Räägi, kuidas sa selle esimese video postitamiseni jõudsid või ma nagu üritsin leida, aga ma väga ei leidnud, et sa oleks kuskilt rääkinud seda backstoryt, et kuidas sa rääsid selle... No. Ma ei tea, kas ma olen rääkinud. No see ei olnud muidugi esimene video tegelikult, et ma olin varem... See on klassik tavaliselt. Yeah, ma olin nagu inglise keeles varem proovinud. Ja siis veel mingi eesti keeles ma tegin mingi, proovisin mingi beauty contenti teha isegi nagu ma ei nagu mingi kuulemmikud. Ma proovisin mingi igast asja. Ma tegin kuulemmikud rääst mingi 3 aastat järjestist iga kuus, oli tore era. Ja nii et ma tean, ma proovisin erinevaid asju ja siis see konkreetne video oli lihtsalt, et ma olin võibolla natuke nagu frustrated, et midagi nagu ei toimi või nagu, et ma nagu ma ei tea, ma proovisin üldse erinevaid asju ja siis üks õhtu mul oli mingi idee, ma lihtsalt olin oma vanama juures näinud, et mu vanama vaatab seda Lenny Kravitsi nagu intervjuud maipallinguga ja ma lihtsalt, mu vanama nii tesimeeli vaatab seda ja ma lihtsalt vaatan ma nagu mida ma näen praegu siin. Ja siis sellel ajal oli nagu mingi reaction content hästi nagu üles kerkimas. Ja siis ma mõtlesin, et vau, wow, et võibolla nagu oleks huvitav proovida eesti keeles teha nagu sellest reaktsioonivideo, et nagu, et äkki see meeldiks inimestele. Ja siis ma nagu ei, ühesõnaga, ma mõtlesin selle peale, aga ma olin nagu whatever. Ja siis ma üks õhtu nagu jõin üksinda kodus veini, alkoholik. Ja siis ma mõtlesin, et okei, nii, nüüd on see aeg, nüüd ma pean seda tegema. Ja ma olin just mingi beauty routine teinud, ma mingi jõin veini ja ma olin nagu, et nüüd ma filmin seda. See ei olnud üldse nagu planeeritud. Ja siis ma lihtsalt filmisin ja ma olin nagu, et And the rest is history. The rest is history. Ja sellega oli ka see, et nagu keegi väga ei leidnud seda. Ja siis mu sõber nägi seda ja siis ta saatis selle mingi elu 24 või midagi. Ja siis see oli nagu mingi 2-3 kuud hiljem alles, kui nagu tuli. Okei, see on huvitav delay. Jah. No see on vist jah ka küllaltki nagu tavaline, et katsetatakse enne mingid erinevaid asju, et ma ei tea vist ühtegi inimest, kes sotsiaalmeedias oleks niimoodi õnnestunud, et päevapealt esimese videoga kohe läks on ja mina ise olen teinud seda, et mul on väga paljud need katseeksitusmeetodi videod ka veel üleval, mida on vahepeal valus vaadata, ma tunnistan. Sellepärast ma olen nii kade, et sul on YouTubes nii nagu vähe kontenti, et sa hoomad seda kõike, ma võingi kerima jääda oma kanalil, ma näen terve oma mingi lapsepõlve seal lihtsalt. Kas sa oled maha võtnud ka mingid asju või? Mingid üksikuid, kui seal on olnud seda teemat, et mu keegi sõber on see, seda on mingi palun, sa pead selle emaldama internetist, ma ei saa öösel magada, siis ma olen võtnud maha. Aga enda puhul sa oled nagu authentic, ma nagu vaata minu ajalugu. Ei, ma, jaa, vaata, mul on nüüd, ma olen selles hetkes, kus ma ei saa enam tagasi keerata. Vaata, ma olen läinud liiga kaugele. Ma olen ületanud selle piiri, nii et nüüd mul ei ole enam mõtet tagasi vaadata ja mu nagu ainus strateegia on tõestada, et nüüd ma olen vanema normaal. See minimene. See on mu ainu strateegia. Minul enam see ei tööta, et ma mingi reha teeksin. Ma ei suuda isegi neid kõiki vaadata. Aga samas on nais, et nagu kõik ongi nagu näinud sind üles kasvamas ja nagu... Ja. Niivõrd kuivõrd. Tead, ärme üldse... Ma oleme tänases osas nagu üllatavad palju ka minust rääkinud, mis on nii naljakas, sest tavaliselt külalised väga vastu ja küsima olen väga meelitatud, aga räägime sinust, Hevelt. Ma nüüd vaatan, mida mul on siin järgi jäänud küsida. Me rääkisime Hevelti tavalisest päevast. Kuigi ma tahtsin küsida lisaks ka seda, et palju üldse nagu... Noh, mist rääkisime, et sa tahad vaata hoida ennast ikkagi nagu töös, aga kui väga sul mingi sõike töörutiin üldse on või see
on pigem siuke, et hakkad otsast minema ja kui saab valmis, siis saab valmis? Kui ma olen nagu tubli nii-öelda ja inspireeritud, et mul on hea tuju ja kõik on nagu hästi mõelus, siis mul on töörutiin kindlasti. Aga võibolla nagu varem, kui mul on ka töörutiin nagu, ja ma teen asju, et kuna ma ei oskagi abi küsida või ma ei tea, nagu, kuda, nagu ma teen kõiki üksinda, siis ma nagu põlen läbi või noh, see ei ole nagu jätkusuutlik ja siis ma nagu üks, et crashin ja ma ei tea mitte midagi. Ja, nagu, et mul on nagu, nii et jah, ma proovingi leida nagu sellist... Balanssi seal vahepeal. Jah, okay. Kuldsed keskteed. Okei, okay. No tead, arvestades, et sa ikkagi juba hommikuti mediteerid ja jooksed, siis ma, seal on väga hea eeldus töörutiini olemasoluks küll. Aga lihtsalt see on tihti ka see, et nagu, kuidas sa teed YouTube'i video välja mõtlemist rutiinseks, et ta on ka osaliselt selline valdkond, et hakkad ka otsast minema ja vaadad, kus sa välja jõuad, on ju. Ja samas nagu, jah, kreatiivsetel inimestel ongi nagu see, et sa tegelikult pead treenima seda nagu, see on samamoodi nagu mingi lihas. Ja. Ma vihkan mingi... seda teurat tau. Vihkada? Ei, no, sest see on meie mingi reklaami õppejõud, kes sa mingi te peate alati suutma häid ideid koha pealt välja mõelda, siis ma olen mingi, jaa, aga mul täna ei tule lihtsalt. Aga ja. Ei, see on õige tegelikult. Aga mingi comedian ka, kes oli see Seinfeld vist ütles, et ta iga hommik ärkab ülesse ja ta nagu see on kirjuta hommikurutiini osa, et ta kirjutab ühe nalja. Et kui see on halb nali, siis see on halb nali, aga ta kirjutab vähemalt ühe nalja. Et sa nagu pead treenima seda, et see ei ole see, et sa lihtsalt, et sa tuleb kuskilt taevast. Sa... Kas sa oled ise seda once a day nagu idee kirjapanekut kunagi katsetanud? Ei, aga ma tahaks. Ei, no ma olen väga lühikest aega ja nüüd ma mõtlen, et peaks. Ja ma arvan, et me peaksime koos võtma selle eesmärgiks. Oh my god, accountability buddies. Ei raudseta mingi app ka selle jaoks, mingi accountability partners app, kus sa saad vaata panna mingi eesmärgi Duolingo taipiid. Ühesõnaga, mul on veel viimane selline natukene tõsisem küsimus ja siis me saame liikuda meie lõbusa finishi juurde. See on küllaltki nagu klassik küsimus, osade jaoks on ka trigger küsimus, kas arutud minul endale, aga kus sa ise ennast 5 aasta pärast näed? On küll trigger küsimus. Ma tean, aga, sest sa oled vii, kus ma peaks aga, teata. Ei, aga ma ei tea, see on kõigile nagu trigger küsimus, aga ma haksin korra, nagu ma olen varem mõelt ka selle peale, et ma ei tea, miks see on trigger küsimus, et võibolla nagu, kuna nagu ma ei tea, me kõik nagu osaliselt kardame nagu tulevikku ja siis me nagu kardame mõelda tulevikku, aga tegelikult nagu see peaks just olema tore asi, millele sa mõtled, et ah, et nagu tegelikult tulevik on exciting. Yeah. Aga ma ei tea, kuna ma olen nii nagu spontaalne inimene, siis ma nagu, mul võib see üks nagu, ma ei ole nagu kindel, aga see võib nii vitu teed minna, see on nagu ma võibolla mul on mees, ma olen abielus juba, mul on mingi, ma ei tea, lapsed, kõik. Või siis ja, nagu ma kindlasti tahan teha midagi, mis teeb mind õnnelikuks ja nagu kreatiivselt õnnelikuks, et ma olen nagu ja, yeah, I just hope I'm happy nagu. Mina olen väga elevil, et näha, mida teeb Evert Boom 5 aasta pärast, hallo! Ma ootan mingit family vlogger contenti juba, okei. Okay. See on muidugi väga, väga hirmus territory. Mul on mingit Trisha Paytas pipeline. Ei, ma usun, et me kõik olema väga elevil. Ma räägin siin kohal ka Heleni ja Anna eest ja kõikide eest, kes siin tegelikult nagu sotsiaalmeedias jälgivad. Väga vahva. Me oleme nüüd saanud crackida Code of Evertit, on ju. Me oleme rääkinud mitmetest teemadest. Me oleme rännanud suga mööda erinevaid maastike ja erasid su elus. Ma ei tea, miks ma järsku mingi Edgar Allan Poe saaks. Aga ma tegelikult selle episoodi lõpuks, kuna me oleme ikkagi, suvi on ukse taga, on ju. Suvi on kohe siin, meil on mai lõpp, siis ma väga tahaksin kuulda sinu selle suve bucket listi. Meil tegelikult käis eelmise suve algus, me tegime Franz Malmsteniga sarnase episoodi. Ma ei tea, kas sa kuulsid, seda ei kuulnud. Ma natuke kuulasin, jah. No igal juhul seal oli see kontseptsioon, et Franz nagu rääkis ja siis ma isegi mäleta, kas ma reaktisin või rääkisin endomi, aga see oli nii põnev. Ja põnev oli sellepärast, et ma lõpus valisin ühe tegevuse välja, mida ma lubasin, et ma teen. Spoiler alert, Franz oma ma ei teinud. Aga sinu oma ma kavatsen teha. See on mul nagu eesmärk. Sa ei tea veel, mis sa olen. Eesmärk on tugev. Nagu Helen ütles, et mõni neist tundub siuke, mille ma võiksin ära teha. Nii et mängim siukest mängu, sina räägid, mina kommenteerin.
Okay. Ma saan arvuti skripti kinni panna. Ma kirjutasin üles ka. Väga hea. Nii et lase aga tulla ja räägi, mis sul see suviplaanis on ja ma valin sealt midagi põnevat endale välja siis. Nii, kõigepealt ma tahaks väga minna mingile nagu suurele mainstream festivalile. Coachella! Coachella! Aga tegelikult see oli ära juba. Ei, nagu ma reaalselt viimane kord, kui ma käisin, oli positiivus, nagu ammu, väga ammu. Ma lihtsalt veits igatsen seda, et ma ei ole 5 päeva mingi pestnud ennast ja telgin kuskil, ma ei tea, kus kohas käin mingid artiste vaatamas. Räägi rutiini inimene, Evert, ma veits igatsen seda. Ja ma juba tean, et ma tulen tagasi, siis ma olen nagu, et I hate myself. Aga ma ei tea, ma kuidagi igatsen seda mingi suve, lihtsalt eelmise suve lõpus ma tundsin kuidagi, et ma oleks nii palju, nagu et veits oli sugu tunne, et ma lasin suve raisku või nagu, et liiga palju kuidagi keskendusin mingi tööasjadele niimoodi, et ma tahaks nagu ja seda festivali kogemust. Kas Beach Grind läheb ka festivali alla? Kaks päeva. Kes läheb küll jah, aga seal ma nagu ei telgiks väga võibolla. See ei ole, ja ma just tahtsin öelda, et kui sa selle telkimised oot sisse, siis mul juba on vist see nagu mängust väljas, kuna ma ei suuda mõte kuskil telgis magamisest, mul hakkab seljanärv twitchima selle peale. Kas see ole kunagi käinud festivalil, kus... Ei, ma ei ole telkimas käinud festivalil. Ma olen niisama käinud telkimas ja niisama festivalil, kombineerituna ei. Yeah. Ma ei taha seda kogeda. Helen, meil on sükke, kes käib Island Soundil iga aasta ja mingi telgib ja nad on mingi cooli. Ja igal juhul, see telkimise teema on out for me, aga festivalid muidu ja Beach Grindi pilet olemas minek, ma väga tahan minna. Ma ei tea, võibolla mulle ka ei meeldi nagu telkimine ja mingi siuke roppus nagu. Aga lihtsalt igatsed seda. Aga lihtsalt mul on mingi nostalgia nagu moment, et nagu appi need suved, kus ma olin mingi telkisin kuskil festivalil ja nagu, ma ei tea, veits tahaks uuesti nagu seda teha. Okei, väga hea. Siis mul on siin veel, ma kirjutasin veel, et ma tahaks... road tripile minna Euroopas? Jah, nagu Eestist nagu Okei. Ma olin juba mingi, jah, selle saame kohe ära teha, aga okei, Euroopa on juba keerulisem. Nii. Kus sa siis mõtlesid? Ei, no ma mõtlesin Eestis, et ma mingi selle road tripi Pärnusse või mida? Pärnus Tartus. Me oleme alati mingi aadaks kuskile nagu, no tegelikult ai kes Eestis igale pole autoga minek võib nimetada road tripiks, see pole päris see. See on nagu see on naljakas, et Eesti need vahemaad on nii lühikesed, et kui sa lähed mingi... Pärnus on 2 tundi või? Ei, poolteist. Okei, poolteist. Meie jaoks on see nagu mingi, sa lähed teise linna kuhugi kaugele, aga nagu mingi Londonis on nagu mingi commute to work. Või nagu, et võib olla vahepeal nii pikk, nii et see on naljakas. Aga road trip, mu sõbranna just üks päev, vist eile rääkisime, et ta tahaks Portugali minna ja siis nagu võib olla Portugali sõita. Kuigi nagu pikad mingid autosõidud on ka nagu mingi... Ma just asja öelda, et mu viimane reis, me tegime mini road tripi, siis me lendasime Barcelonasse ja sõitsime Lõuna-Prantsusmaale, see oli rast 3-tunnine sõit ja ma olin juba mingi, mu selg valutab, mu jalad on kanged, ma rohkem ei taha. Aga sõike väike road trip oli hea. Jah, ma olen nagu pikke sõitud endalt, ma mõtlen, et võibolla kui sõike road trip, kus meil ongi nagu mingid peatused kogu aeg, et me nagu ei sõida ära sealt Tallinnast nagu Lissaboni, siis see oleks nagu too much. Aga kui see ongi nagu, et lihtsalt mingi ringi käia ja värki, et ma tahaks seda teha. See on väga fun. Ma ise olen ka vaikselt plaane koostamast, et mul on võibolla võimalus seda varianti tšekata. Kuigi see on nagu päris suur eesmärk, nii et ma kuulan su järgmised variantid ära. Aga see on päris hea. Siis mul on pikalt olnud unistus surfamine ära õppida. Oh my god, miks sul see on unistus? Ma ei tea, ma olen lihtsalt, kui ma tahan olla see hot surfer guy kuskil ranna peal. Ma tahan neid blonde lokke, ma olen nagu mingi. Võibolla sa lihtsalt tahad olla blonde väärt. Kas selleks on vaja minna surfama? Jaa, mul on lihtsalt nagu seda ettekäänet vajal, et olla blonde. Aga sa ei ole kunagi käinud, jah? Surfamas? Ei. Aga miks sa arvad, et see nii tore tundub? Või miks see nii tore tundub? Minu jaoks, et... Minu mõelest meil on olnud varasemalt nagu mingi teema, et mingite videote või asjade raames on mingi, no nii, kas sulle sobib proovida surfamist, Maria? Ma olen iga kord mingi, ei, ma ei taha proovida surfamist. Ma ei tea, ma kardan vette. Ma vist kardan vette see mõte, et ma kuskil laine peal olen, ei ole nagu eriti tore. Jaa, see tuli vist sellest, et ma mõtlesin nagu üksinda reisima minna. Vahepeal ma mõtlesin nagu mingi Baalile minna. See oli nagu mingi aasta, 2 tagasi võib-olla isegi. Nagu et üksinda Baalile minna ja võibolla nagu töötada samal ajal ja siis ma mõtlesin, et cool oleks, kui ma lähen üksinda
et nagu üks asi, mis ma teen, on see, et ma võtan nagu surfing lessoneid ja siis ma nagu õpin surfama ja mingi mediteerin ja living my best life. Vaata, kui sa selle niimoodi sõnastad, siis see kõlab juba palju paremini. Ma kujutsin ette mingi männiku karjääris, mingi fake lainetega surfama õppimist, mis kõlab nagu nii halvasti lihtsalt. Ei, ma mõtlen, et Eestis nagu... Jah. Saab üldse, no aga, jah, iga. Ja, saab, ja mingi Pirita surfiklubi, seal saab, ma tean. Aga okei, okay, ja ei, Baalil kuskil süke vaib on juba nagu võiks täitsa kaaluda seda. Ja, et ma mõtlengi, et võibolla nagu, sest ma tean, et Portugalis on ka hästi suur nagu surfamiskultuur, et võibolla nagu ühildada see kuidagi. See võibolla nagu ilma roadtripit, äkki ma lihtsalt lähen Portugali ja õpin seda surfama. Nii et süke väike idee oli mul. Väga lahe. Mis ma siin veel kirjutasin. Siis ma tahaksin autojuhiload ära teha. Kas ma võin kas ma võin nagu checkata joos, see on vist cheating. Ma ikkagi pean ära tegema midagi. Kaugel sa oled nendega? Tegelikult selle ma lisasin, kui see nii. Siis oli ka, ma olen ka tegelikult kirjutanud selle veipimise lõpetamise. Mul on tunne, et kõik on lihtsalt nii veipaholikud nagu ja ma ei tea, see on nagu jah, ma tahaks veipimise ära lõpetada. See on väga hea bucketlist tegevus. Kuigi ta ei ole vaata bucketlist tegevus, ta on siuke, et sa pead lihtsalt iga päev put in the work. Ma ei tea, kuidas sul läheb sellega praegu. Kui suures see on veider, et kui ma nagu sotsiaalne olen ja käin ringi ja niimoodi, siis mul on kergem seda teha, aga kui ma nagu istun arvuti taga ja monteerin, siis ma nagu, ma ei tea, see kuidagi aitab keskenduda või ma ei tea, see on nagu huvitav. Sike... Huvitav, see kõlab juba nagu nikotiini sõltuvus küll, jah. Ma räägin. Mul on just vastupidi. Mul on just see, et nagu, kui ma olen üksinda, mul tegelikult ei ole, mu organismil ei ole seda vajadust. Yeah. Ja kui ma olen social ja kõik mu ümber on mingi, siis ma olen mingi, kurat, ma ei saa ilma jääda ju sellest. Jaa, yeah. Mul oli varem ka alati see, et nagu võibolla suitsetasin, kui ma olin nagu mingi sõprade ringis. Jaa, yeah, yeah, aga siis mul nagu mingi, kuidagi mingi veip jäi, kellegi veip jäi kätte või midagi, siis ma kodus nagu veipisin, ma ei tea. Okay. See on mulle tõktud, mul on probleem. Ja ma arvan, et see on meie jagatud probleem sellel suvel ja ma ei taha teada, kui mitmel inimesel on see pandud paketlist, aga eks näis, me peame suga suve lõpus tegema check-in, et kaugelas oma tegevustega jõudsid. Mm-hmm. Sul pole midagi seal veel ju? Või oli veel midagi? Vist... Oli küll midagi veel? Au, ma mõtsin, et... Vaatan, ma kiirelt vaatan, võibolla vaatan malelistu. Tal on mitu paketlisti, okei. Okay. Ma olen mõelnud ka nagu, jah, enda podcasti teha. Mida? Oh my god! Ma tahaks alustada enda podcastiga see suvi. Aga ma ei tea, kui bucket list see muidugi on ka. See on väga suur bucket list, see on kõige lahe... Okei, seda ma ka ise ei saa checkida, aga see sinu nagu perspektiivis tundub kõige lahedam üldse. Võtta kõik tuleb... asju, mida sa, kas sa oled teinud või siis mingid asju, mis on nagu... Lõpuks nagu, ma peangi surfama minema, jumaloja. Aga meil tuleb väga pikk lõuna peale seda, sest oh my god, Evert, see oleks nii lahe. Okei, okay, ja siis ma... See on nagu poolnäljaga, aga eluarmastuse leidmine on üks paketlistu. Ei, kui tore! Jah, see oli, ma olin nagu, ma kiirelt kirjutasin, ma olin nagu, et... Väike summer love, väike summer love. Aga ikkagi siis mitte summer fling, aga see serious business, jah? Jah, ei, jah, eluarmastuse leidmine. Võt, seda saadki teha. No nii, Maria Rannaveli otsin see suvi. Ma vist läheks enne surfama ja räägiks teile sellest, kui... Kõik see, right. Et see eluarmastuse teema on asutatud, et Santuke sükke hirmus. Aga no, mul on hea... Universe works in mysterious ways. Mul on nii hea meel, et sul selline vallatu viimane asi seal listis ikkagi ka oli. Ja ma olen väga elevil, et suve lõpus kuulda, kuidas sul kõik nende asjadega läks. Ja eelkõige tahan ma väga sinu podcasti alustamisest rääkida, sest ma usun, et ma räägin meie kõigi eest. Kui ma ütlen, et see oleks ikooniline. See oleks nii vahva. Tuleb sõige mentorlus session praegu peale selle podcast. Mul on naljakas nagu nendel teemadel austades vahepeal rääkida, sest mul on endal ka veid sõige vana tunne. Samas ma olen mingi, aga ma olen nii väike veel, et see on naljakas dünaamika. Yeah. Okei, okay, nüüd sõnaga. Väga tore paket list. Oota, ma pean nüüd valima või? Oh, kohe valima. Eluarmastus, Maria. Oota, mis enne surfamist oli? Roadtrip. Tead, ma valin kaks ja luban, et ma teen ära ühe neist. Ma ei lähe telki vahele. Not gonna happen. Mind hetkel sümpatiseerivad roadtrip. Ja...
Ma, ja kui see, see, mis ma Prantsusele lubasin, oli campervanniga minna roadtripi, ma did not do that. Eestis või üldse? No Eestis, aga matkabussiga, nii et mul seda nagu, see oli juba natuke out of my league. Aga festivalile võid minna, I mean beach grind nagu, ja, aga it counts. Jah, see võib minna arvesse, aga kui ma tahan teha väikse challenge, siis ma võtan kas selle roadtripi, sest meil tegelikult on plaanis, meil lihtsalt ei ole veel nagu midagi ostnud ära, nii et kõik võib veel muutuda, aga ma võtan kas selle roadtripi ja kui see ei õnnestu, siis ma pean minema surfama. Ma panen endale selle reegle. Oh my god, okay, Maria läheb surfama. Võib-olla kui ma olen mingi, mu lokid on veid surfi lokid, äkki ma olen mingi, oh jaa, mingi saan basseinis practice seda enne või midagi siukest läängus Heleniga. Võib-olla ma saan selle. Kui sul on mingid pakkumised tulnud juba, siis palun. Mm-hmm. Ei, ma pean, see siin praegu ongi märk jälle universumi poolt, ma nägin. Just, see on see viimane piiskarikas, et ma pean surfamist proovema. Ei, tead, isegi praegu see tundub kõige ägedam, sest see on nagu asi, mida mul endal päriselt ei olnud plaanis. Ja see oli ju see mõte, et ma võtan midagi, mida plaanis ei olnud, nii et tundub, et me peame Evert koos minema surfama. Päris hea mõte. Kui nüüd mina ja sina kuskil mingi pirita surfiklubis. Ei, äkki ma saan ka kuskil reisile minna, kus saab kohalikus surfiklubis surfata. Eks näiks? Vaatame. Arutame seda surfamise plaani veel. Tavai. Igal juhul, suur aitäh sulle väärt, et sa tulid minuga täna jutustama. Mul on olnud nii lõbus ja ma olen nii elevil, et meie vestlus saab kohe jätkuda siin Heleni laua taga lõunatades. Mm-hmm. Ja tegelikult meie selle podcasti väga armas sponsor Vapiano on meie kõik lõuna juba valmis pannud meile, nii et me saame väärtiga seda nautima minna. Mm-hmm. Nii et suur aitäh sulle, et sa tulid. Aitäh sulle, mul oli nii fun. Oli? Ma olen õnnelik, et ma tulin siia. Ja lõpuks ameti peale kahte aastat. Lõpuks ameti peale kahte aastat. Nii et aitäh sulle Evert ja järgmise korrani. Järgmise korrani.